E le tio a tari tonunga o Sayuta. Fia lama o le lalolangi nei. E ta ape iai le whanau o le atua na tupunga mai lona nuu filifilia. Le upu masania. E pe o le wangangana ma avea o se upu ma whaatino e pe o se anga nuu fo i a tato o Samoa. Fia lava e sa autova i ele whanau o le atua e whaapolonga ina o na po. E se siare whaamalama o lona pa usisima to e tilo i ona lau ele ma le tūlangi o lo ta oto mai ai lau whanua o lo nātu nu e pele i luna loto. Pa pēnā fwoi lala ngona ina ua whanongolongo atu marimanino i le pese lea tātou te whei loa i soo ai. Se ala ngona e pai mai. Ia e mai se la ai ave a tolo manatu i upo le pese maula ngona e te tilo ai le tūlangi o ta oto ai lo tātou atu nu e pele ia i tātou uma. I on whapena le on manatu natu le lua ni le tangata. I le lofa o le atua i lona soifua a o soifua mai i le atunu. Whapena foi la ma le nei aso. Tau foi la ona o tātou manatu i le lofa le nama mo onga. I o tātou loto ona o lo tātou atunu. Ma whaiwhai ona o tātou li liwina i nisi vaenga o le soifuanga o tātou iai nei. Tātou te mo oi tātou te toi fia o iai. I le mena amataina i le nei aso. O le ala le tūranga lina. O wa o le tuana amataina uma o tātou waso. Ma tātou fi au le nei aso. Tātou te toi fia o le temino o tātou wala nei. Ala le sui ai whapelo tātou langona. Sisi le whaamalama o tātou langona lilo i o tātou mauri. Ma tātou toi tilo i a tātou tanga sa whaatino. I lunga o tō whanga ma o mātou moenga i le temina ua e manino ai. Ua e ola. O lo soifua o lo tō mau. Ua e ala whai ma e maleifua mai i whanunga mātangofia i le rofa o le tua i le niasa. Matangofia. E mise la o le unga foi o le niwai aso o tātou whasavaria. Tātou toi sisi o tātou whaamalama mo tātou tilo i le amatanga o whi au o le niwai aso. Nā lai te tau ao na tau foi mawhanawhana o mai tātou. I le i o ina e o tātou roto. O le atua lavana te whaatupu me le leimo i tātou uma. Anene. Ia. Se fai foi las tātou roto. Awa a manino fia lo roto ma e malamalama i tūlanga uma. Ua mafua ai ona e tau i Manuia i fuafuanga o le nei aso. Awa lai te whaatari se ia o mātuna i fi au ia o na whailo leo sau whaafetai le atua. Nei sau whaiane nei ai li po whelavo e iai. Ma whauwhau maalie ma mau whauwhau le mu i le lofa o le atua. A o le tātou roto o le awhai, le la ausul tātou pese. I o no whaia leo le tātou te talo. Tātou te amatai, tātou tāpua i le atua.
Tātou I fō ma te tālo I le tua. O mātou pūno nou. E whailonga ai lo mātou whaaloalo I lau whio I alai lo mātou wifo atu I ata oe. Ma o mātou vivi atu I lau whio wa o lau whio lava na e whaia I mātou o tangata. E whaia le ne yaso ina I aola I mātou. Na e whaia mea umalava o fia o mātou loto ma oli oli ai. A wā o tū maulo mātou ola. O le a whea ina ni pua ngā a o whea ai ma whai malanga solo. I fuanga sa whea ngai mai mātou I le ne yaso. O lau taita ina lao I mātou I lau awa lofa. Faafetai ta mai o Manuia. Faafetai le li e ona ua e whaaparepare pea I lo mātou le a tautoa. O mātou ngā ruenga sa ngā lue ina I le ne yaso. E le atoa o no mātou whaamaoni o mātou Faiva ma Tiute. O mana tuna tunga taito tasi o mātou loto sa filo ai lava ma mea whaanele lei. E le mawhai ona o mātou nā tia wa e ati le sila whangamamana a lau fio. O nā o mātou whaamaulalo atu lea le tamai. Alo whamai ina ia e whaamangaloina I mātou. A ua e sila fia lo mātou loto whaafetai le tamai. Ina ua e walauina pea I mātou e ngā durue. E ui lava ina o mātou vai ma vale lea. Ai au mātou tapa atu I lau fio I ni au mea whai ngā luenga e whaa o loa ina ai I mātou. E le pine lava o na e tali mai ia I mātou. Ia le li ie ua e silafia le nei aso. Mātou te ai oi pea I la mātou te talo. Ina ia tuli loa ina pea I mātou I loa lofa malawanga le leisa ia mai a tiute o le nei aso. Mātou tu ina atu I lau fio lo mātou vai. Le ngata o mātou tino. Ina ia e lofangia ma sila alofa mai. Whamalo lo mai I mātou ini mai o I tonu o mātou ola taito tasi. E meso a mātou o venga mamafa wa vea mamea e mamai ai o mātou wanganga ma le ato toa la mātou whatuotu atu I ato oi. Whamole le tamai fisosoani ma ia e whamama mai a mātou wa venga. Mātou tu ina atu pea I lau fio ina ia e pūleo mātou ola taitasi uma. Ma ia o mātou whamaoni le vea o lau fio ma o mātou tua. Ma ia o mātou sao whangale li ie le malo wa e tapena mai e ala. Ilo mātou salamo ma whatuotua atu I ato oi. Ia talia mai la mātou te talo le tamai. Atasi ai ma te talo li lo uma I te tonu ia I mātou taito tasi. Ua e si la fia la male li ie. Ia whaia pē iai lo lava whinangalo. Ino io ona o Yesu Keriso lo mātou ali ma lo mātou whaola. Wala atu ai la mātou te talo. Amen. Yesu e o saunei o le mawhai ona o whangalo I na loa lofa e sili e se taimi o te whangalo ina Manuia wa e saunia Fetalaiga I loa lofa e ui ina whainga tā Ua o I loa
Yesu e whawhetai, I lau alofa, I mea uma, uma e whaia, ngā o oe lau moi moi, Yesu e whawhetai. O lea lofa ua e whania, I lunga o le sātau ina ia whamana lauina, o auaunaga sala. O ai nau sitting at a whatau whaa, ua e manatu mai ai alofa tu noa, wa e afoa I mai, e ui ina whai ni tā, ua o I lore nei, ua nau o Yesu, ua nau Yesu, o te sawai, o same. Yes, yes, Ia, ole anganga masani lava o I tātou uma pea mai au no tātou vivi lo tātou tua. Ia ina ia o na Faafofoga'aga mai a tātou whainga tālusanga, tātou tāpua inga ma tātou whainga lotu, e vivi ia ilo nā lofa. Ia o le nganga whaaloalo le siu whango le taia fau e whaafelo e tua I le pa ia o lo tātou tino. Pa ia e masani ai, o pa ia lava o whainga malo na lua, po I tū te tele o lo tātou tino. Se sae masisifo. O lo o whaalupe whapea, o pa ia lava mai saua se ia pa ia le whawha o sauari. Ia, e whaingata la fio o tō tama maainga. Ainga fo'i ma la tu tama le usonga ia tu mua pole. O I tu au ma la taua, ainga I tai ma le tō I fua. Whatalofa atu I lau tō pa ia, talofa, talawha. I renga te le wha wau pea sa mātou whawhiruai. Wa o sua man wai whanua, fō mai tūlangi sa ole masa le mua, le lau niu na sa lua I whaingta o I whanang forum tam tua. Ia renga te leo la whiori whatui, te nane la au nā mutasi man pa I o la wa au tō tō. Ia te ore manu tele, tānofa, tāwhawa. Ia, e renga te lea e whawhiro e atu le ngāng whaalualu. I le pa I o la inga sālevi, I e mau tofi a wā le wholoflaina o le upusoi fua lo tātua tua. O foina le soi fua e whaalau tele, le whiau ma le tāla ingo le tala le leie Jesu Keriso e whaatalofa atua I le ngāng whaalualu. O lotu ese, tāpo inga ese ua taritonu iai o tātou tangata ma whaatua tua tu I le tua. Whawhelo e atu si whango le taia fau le na Auaunaga le ni tālofa. E le anga le leo le tua I luto Faiva. A wā leo whaina o luto soifua. Ia, o ri inga lama leo le tua. A o le vai I lo tātou parewhenga iai. Ia o luto whaatuna pā ulia I whioanga ma ala whanga I te nane whao le tau singa o le la whoma moea le tua. Ia maa lore ngā lurue, maa lore Tautai. Te au mo Tiute. Ia e pei fo o na iai le tala lei whaatalofa ma whaafelo I tuai le ngā whaaruaru, tālofa lapa. Ia, e le ngata fo I leo le tāwhatou te tele o whainga malo tuto tasi o Samoa, e te nane fo o le malo wha territorio Amerika Samoa, e whaafelo I ma whaatalofa tuai. Ia, e le
fio le mai tai pale mia, te nani fo ia fio sa fa inga mamanua li ma te mai tai minsta o kabineta, minsta o lango, ia te nani fo i o le fio mai le Fetalaiga mo le sui, ia ma le mamanu le sa fa inga le pale meni fai pule o i tu malo le tatu o tunu, ia o lo momolia le tofa ma le whaututanga i tu malo i lima sumatas. Ia wana whanoso le tunu i lo na maota i te whau i whawhiro i tu e nga whaaluanu. Fio le fio ma le whamsino sile te nane foi o lima tu mai tai o le whamsinonga ma le ofiso o whamsinonga whaatalo whaatu. E whainga tā foi. Le tā po inga ale au mamalu o lo tātu malo, ia te nane foi o le masiofo. Talo whatua i ngā whaaloalo, le fiole, sui e whono sui tofia, ma le wharetua, ma lo le sui Manuia, lo le tautai i Tiute ma Faiva, o lo tofia ma Auaunaga. I whawhero e tuai i le pai o le whinga malo i sae, fio le fio ma kowana, ma le lutena kowana, ia, le whonga Fetalaiga o le maota, e te nane fwoi o le stene, o maota ma ka peneta ma whainga malo Amerika Samoa e whawhelo i atua le ngā whaaloalo. Whaururunga ma tanga aduenga, ia malo le on sai Tiute mwhivo ni wā yaso. Ia mātou te whawhelo i atua i te māma tina mātutua o lo tātua tunu, malo le soifu Manuia, ia manatu o lo tau fia pēr, ia i le ni wā i tau o le tau matuaina o lo tau soifua i te nane whoi, ia o lautou mawhitanga ma le atua lautou e ala i lautou whainga te talo e peo na tāpu i e whaivo a inga i le aso ma le aso. O ma mai ma paanga si whongo le tai o whau i so se tuli manu o le narulangi ua ma futa ma iai e whaatalofa ma whawhelo e atu le ngang whaalolo alo mai a o tau o na masani. Su fwina ma le tātou proklame o le saafi whaiua e te nane whai whiama le whaatonu e o tai soa ia awa a tātou proklame i lini iaso ma lona whaatautenga o na masini uma. Ia, e toi whawhiroa i atuai ma whaatalofa atuai lutu whaatasi mai le ngang whiwhia o tātou whisila whai i mātango whia mai le tua. Ia a o lautou whaatalofa ma whamuina Manuia mai. Ia o le nganga fo i le nā o le ni Auaunaga i le ni aso. Whawhero i whaatalofa atuai mwhaftai ia i loto whaatasi mai. E tātou le pesele mo o tō umalawa ua mawhai o nō tātou amateina whaatasi le Auaunaga si whonga le tai au whau i le ni aso ia i le teimi ua sifurma le 2 minute te aine le tūlai 5. Tātou le pesele mo o tō. Ora por kato ka se se fai le mo ma mo se fai. A para lupe ma lupe o una paso so. Wa usila wa paso so. Unai se Samoa e la Auaunaga uoku e mamaele tala e yona fulu e alantua e se Auaunaga tau whimaunga o anganu a tau nuoni malo le
mole atu pea whawhiwhianga whai pese walo tō mafuta mai Samoa I vaenga e se sore na rolangi o lo tātou mafuta ai le ni aso o e o lo mwhai o no mātou māua tu Facebook Live ta se ma le YouTube ia mai foi o lo mawhai o no tō māua mai le app le ni o Auaunaga ia lo tātou wheloa I ai ma o tō Faafofoga'aga mai ai I le Auaunaga masani le ni whalua le se usifonga le tae fau ia I lona au fisa au tū I tonu o Long Beach, LA, California nei o le nei aso ia e moni le leia le saunuanga le sunga ia malo hakai e pi malo mai ale tae au whaasolo mai le au au le temi le nei le sau le asa ma le vena o le la e matautia le pio tau whiororo mai le nei aso ana nafi la oi e matautia e mo ia le ua official le o mai o le autumn ia e pita iani ia e o le whainga le nā ma le whaitau o le tangata I ona teimi e masani ai a le atua ai le o ie pu le mea uma ia e na te whaasosoina mai foi mea I lona lava whina ngalo pa ia I ona teimi e talawhenga ai a o le whaitaunga ai a ma le masani ai o le fuaina o le teimi o le sekone o le minute o le itula ia ma le swinga o aso ia o mea lana whaafitai fo'i le mae o tangata ma le ata mai na tuina ia I le atua ia tātou te ngāru e ina ma longo puia li ina I fo'i tātou ia vaenga o le soifuanga ia o na tūlanga e pe o na ia I le vai aso uma vai ia o le ua mātu la kapi ia e pi e le o mai ana ma upu matana o lo whaipe iai taranuanga ioi ia ne foi la ua maua mai whaamatalanga le lei mai sia tātou au na tātou tau māpai atu iai I le o ngā tutonu o le nei vai aso wana tu ua lau ele o California nei mai LA nei I na ua malanga atu le tātou au le whaamoemoe ia mō le tausinionga I le ipo le larulangi whaatinoina South Africa I le aso lulu na se mai atu nei ne lau mō mai tala fifia ia ua taunu manuia na tātou whainga malanga ma losi uma na tātou au ia ma ua tapena fia fo'i mo le whaamoemoe ua mai atu ia le taimi o la tu ia ma tūlanga nāria li mai e le talonga ia o tūlanga ai e tapena iai ia le whaiaonga ma le pūlenga ato le au tapena iai tamata alo e le ngata o le malosi o le tino I le fitness ia a o le malosi fo'i o le mafofau e whaatonu ai tau o manga uma o le awhianga iai ma le talonga ia tūlanga la nā ai walo atu la tama whanau o lo tātou o tunu I talonga whaai o le ni fu'i tausanga I porkalame ai o le lakapita I tō fitu ia ele lai titi foi lea whamoemoe o lea whengai ma sia tātou au o le sa ilia o le au ia e nofo ai le ipo le lorangi le ni tausanga wha lakapita I tō fitu lua whelua tasi lua whelua lua ina ni whesili anesis o nā ne mea linga ka ua e sofo inga le lua kasi ma le lua ia ane mana tua foi o taamenu sanga na kapita I tō fitu e amata I a novema o le isi tausanga e umanole I pole na rorangi le whainei I a setema I o na oro le o
tamata anu i ula tu o tunu. Whaisina marolonga. Ia ona toi tapena ro leo le whamoemoe. Ia e fili e lisi au. A matana le tamilisanga o le taito fitu. O le isi tausanga. Ia i le ia novema o le tausanga lapane nei. Lua sifuru ma le lua. O le mafuanga voila na o le whaingoa i o le tamilisanga. A le HI mi po le IRP. E whaingoa whapena. Tamilisanga le lua fe mo le toru. Lua fe lua toru. E le tauana le lua fe lua toru. E amata mai ano me marua lua. Fatasia i man lau te lenga o taimi o whasolonga o tāronga. I le lua fe lua sifuru ma le toru. E pe o tūranga le nā. E umarora le i po le rarulangi. Po aile le anofu aile i po le rarulangi. Ia o na marorore o tamata aro. I fatasia i ma ofisa uma o le au e pe o na malanga solo ai. Ia e le whaingofi e le whaupunga fo lea o le tausanga atoa o le tangata ua commit mo le rugby sevens. Ia o le tausanga atoa e le mafuta i le ainga. Ua nā uni nai taimi. A o le tele a o le pasene o le tausanga atoa e mafuta ai i e tamata alo nā o la tūlava. I se mea o la camp ma train ai mo tamilisanga o le narurangi. Ia, tūlanga nā. Le lawa uma ia le tamilisanga o le IRP 7 se lua tasi lua lua. Le o tūlai mai ai ua suipi atoa Australia e whaatūlanga na le overall o le tamilisanga atoa rapa. Mai la mai tupai i lona amatanga se ia whaai umai i California nei. Le champini ai Australia. O le memonia ana malo ia tātou ia Australia e semi-final en whainei. Se Manuia pare a Felika champini. Ia ai e le whapela o se au ia Australia e no o malolo i tātou. Ia tūranga e whapena e mafofo le tupu mea o no nisi mea mātango fie. O le me siri launa tāua. O lo nofo champini o le kamisanga a koa lua kasi anga i le lua lua. Ia i le tūrangi e tātou i le Pasifika. Nāla e champini a wao i Australia. Tūranga lua a Felika. Toru Argentina. Ia le whasolo area. Tātou la leo e nunga le tūranga ipa. O le me siri o le whawhitai. No mai ai na lo i le ai. Saulapa wai a matau na ofia tu tātou i le tamilisanga na whai Singapore. Wa le tāronga mua ni ngā tātou. Tonu o tō mana tua sauni atu tātou tāronga mua i tupai. I le mea sa campai o inana te tongi whapitoa le uni lakapi e no nofo i tama ma camp. Ma sauni uni e mo le tāronga mua. Ia e fi tai. E le mawhaiona tino mai le nā whamoemoe. Ia ina ua lavea tātou tamata alo. Ia e le COVID. O ina rana tā whia mai i tātou. Mai le ua i tamilisanga. I le vai mua, ma le vai rona rua. Ia i e whai ma le vai rona tō. Pato a maua na tātou a Manuia i Singapore. Ia o le mea pito sino na o Fofogaina. Le saua o tātou. Le se manatu e o tātou i ngona top 10. Pe a fua ia i le uma o isi tāronga e le mwhaiona a wai tātou. Ia pita iane. Ona o le lei, ma le tāpena le lei foi. Na maua ai i unga le lei o tātou tāronga. Nā rau ma fua e ona nofo tātou i ngona top 10. Ia mālola pa. Le titile ngā whaftai, ma le whamalo le tāpua inga le tātua tunu. I le ngā telea, ia, ai siri lango na awe le whaftai. Ia mō nā i tama o whea ngai, ma le tuina o tino, ma le malosi, ma le mafofau. Ia, i le tāuanga, ma tāminisanga te te roro, iai. E pea o nā
Avatu se whaamtaranga te imu mapai. E pire o uma le whaingo tanoanga. A wā a manatu le vai asona te asfarai le lali nei. A le lai loma le tāronga tai au le stona. An me pito sili lau na upu ea mai le tāmarisanga le nā. I le lango ma le tāpua i le tātu o tunu. E le whaapea na whaapito Manuia tasi. E le avea na se tanga vai e tasi a le tātu o tunu. Nā ngia umai te tonu o le malai. Ia fua o malo e lua o lo tātu o tunu. Se matango fio le tapo inga. A tonu ana i se manatu foi le whapea. O le ale mafua anga o le. O le angia o le fua Amerika Samoa i te tonu o le malai. O i eisa lato au ta alo talo fai. Ioi. Ia ona o wha malulua tula mo o wha malia tu i se sa i eise manatu whapena. Ioi. Talo sangaina. Awa ia e te toi manatu se manatu. Whatau waa mare pumo mo o whapena. O le tāpua inga na iai le aua le atunu. E li whapena ta ua na uporu ma sa wai manono ma porima. O le aua Samoa atoa. Ioi. O whela atoa iai. A mai uma fua. Anga iai fo se fua a porima la ko ie. E kakao ngangi angi ai o. Sere mane o la mata mo tilo atu. Tau whaiangi angia. Ewi nai le tele. Ia manatu fo iai o na o le pi tau mia la ngona na o na iu tātu uso i sai. Ia pi e se la ngona whapena e mafuena. E era manatu a to e tutupuni me whapele lumanai. Ia tau whai o mai uma Samoa. Ma tau lia. O i nei la leo le nei. O lo matotu alanga atua. O le atoa i nei Samoa. O Samoa le atoa i nei. O le mafu anga vole nā lo mātou tau ma whainapa. E a mai whātasi Samoa na rua. E le iti lo mātou loto e tau ma whai e whapea. Le ala se whamoe le lumanai, ai o maini au tā alo mai lo tātou atunu. O te mana tua fo ia, na ulangona ina se langona whanoa noa. E iei le au tā alo. A tātou mai Amerika Samoa, nā whea tātou i nei. Wa au le manatua, po le lua fesfuru ma le palu. Ioi. No mai e le au tā alo nā nei tamai tai. Mai ai tātou i le loi Amerika Samoa. Sai i nei umwa le potu le nei. Whai e whatanoanga. O le manatua po le ale tā alonga na. Ai matau tia le o le nā au tā alo. A le mea nana o whanua noai. O te taratala noa atu i isi tangata o tātou i Amerika Samoa. E pi whale ano mai. Ia e mōle lumana. Tātia ia nā mea ua mawai. Ai mani a leo mai whatasi o tātou Samoa i tāpua. A tātou tama whanau. Po ngā whea lava. Po se tama fusu mai Manua. Ai maua se temi ta alo ai po fia lava o le atunu nei. Tau aona o tātou longo puiari ina tātou mo tātou tapo ia. Whaalea lea umai e tātou fua. Ia aua lava nei ngao se malai ai. Matango fia i ole. E ui lava fo ina. Nei leo mawhai au na maua le lotoro na iai tātou. E tātou te o mai whatasi se vaenga o le malai. E tau whai alu whatasi e le tapo ina. Na o tā ua i le me lau porkalame le asonga fua na se mwai atu nei. E iai le community na misi tā longa le nei wa umatu nei. Ai na iai le temi o le lua filosofuru. Community a Kenya. Saua mai le tumu o no foa pito i tau ngofie e taua i lalo i tumu sasai. E le ta ape soro le tapo inga Kenya. Mātango fia e whapena fo i tātou. Usua e tātou pese. Ia oi lava se whaareso na le fia ma fau ai usu ma whaumu. Ia i e ta pena ai.
I o e halu whaatasi le whaingo le tira apla tauia, ma whaangia tanga vai o malo na lua. Ma tango fia ia o lau tilo iai, i le tālonga lena umatu nei, fua al malo toto tasi. Ia te nane fo le fua Amerika Samoa. A ta pena la wha pena o tātou wha moe i le lumanai. A mata ina, o lona winga, o whaingo fie fo i la, o na wha poto mai o tātou tangata. Tātou te whatu se wha moe tā ua se tasi. Ina ia manu malo, ia le awale toi white na i mo furi tua. Ai, o mai wha tasi o Samoa wa atoa i nei. Ia, o le ainga e tasi. Mātango fie la leo toi whaalialia mai, ia. A tono le nana o tō whaafonga o mai ai, o se mātou whaalongo foi lea. I le saunoanga a le fionga le whaia onga o le fionga ia muri anga teli, Brian Palalima, ia sa ia tā uai. A tono le atoi whiro ia Februari o le tausan fau. Ia tātou tāro sia ia le wha moe. A wā le taimi ale nā o Amerika ia e tani mālo le taito fitu o le IRP. Ia le ua, ia le suinga i nei taimi o na le COVID-19 mariwa. Ia masalo le lumana i o le ato e fo iai, ia i whātūra ngana e peo na masani ai. E le manatu. Ia le o tātou maua le sona i tāpo ingo le tānonga le na umatu nei. Ia, a tono ale a whapena i le lumanai. Ia al soi fua ma le ola. Ia ina ia tū mau pea, maua pea. E mawhai o na whatino ia mahenga. Tui whawhira i whatalo whātul pa i o le tunu, ua mawhita mai, ia vitu rua sua ta whao i malo, ia whapea whao reu mawhita mai, ia chief ta punu ang vale tālo whalawa malo se fo Manuia chief, ia ua vai se unga fo i aso, o e pisi, ia tātou le whilai, ia whawhitai le tua o lo maua lunga le awina le masina, e le soifua i lau whitalenga, e whapea whao na whawhitai, ia fua rosa mui au maseri, ia mre loa o le atunu o mawhita mai, e le o maua atu, ia whawhitai in whatano whatu ai. Le fo i lau o to ai taunu mai, ia le whainga malanga, le whionga ia le manu le ilani lei pesta, ia whapea fo sunga ia tani tau ti tālo whalawa, ma lor soi fomu. Ia leo o toi luas fo mare fitu, mi nute tali tu lai ono, pese ne mo o tau, simai whafo.
tūrai mai tātou temi te rusu ma tolu minuti tānei tūrai ono. Ia. O le ua tātou au lia mai ma le manuia e masina lona iwa o le nitu sanga. Tele me o lo o whaalialia mai e misi lava le masina le me. Io e tātou tuu mai i le tū whaalitino. E le vai auto wa awhai ngā malanga i lo tātou o tunu. A mata atu runga lo penga te whailangu. Ia, e le ngata o mālo o lo o wa a mata o na nofo ia wharetani mālo i na utoe malanga. Tā whawhau solo i le rarulangi. Mai i na ua talai no tanga o no le whaama. Ia, o porkalame fo o le tātou atunu o ma le tātou whenga mālo. I le nei lava mai tau o Septemba. Masina lona iwa o le tausanga. E whamoe moe o nisi o au koe pese lau i loa lo tātou tunu. Ua loa la latu tautua i le tau wha pupulaina le maenga. E lau koe pese a le punia lava. Ia e pe ona sila fia uma e lo tātou tunu. E le ngata e le ai lava o tele au ngā tupuranga e mana uma i le punia lava. Ioi. Ona ua loa lana tautua i le Faiva o Faafofoga'aga. E ngata lai na lau i loa i fo i tātou tunu. E me se wau pakalame o musika whāturangaina i le atunu ua avea mao nātou atunu i le nei maitai. Le atunu o ua susumpa pa ao le sunga whaife au manona wharetua. E tēnā ne fwoi o mai o nāro. Ono o tūlei pēr ia le whaalau tele ina o le mea rofa lea le atua. E alai le whatu ina o pese, tūsia, ma le Auaunaga, ma le Fofogaina. Le laua toa i tonu nei o tātou rau whanua. E ono nisi fwoi whaamoamoenga tāua. A tila o te fwoi lai e. E o ai champini o le larolangi. Tama whanau o le tātou tunu ua se e mai nei nātūranga maururunga o le tau mawhai. Ia, ono tālonga. E whi lau o wapai atu. Ia o le whaitani maro lava lea e sumpa pa au maapi ai le au maranga punia lava. O ina whoro o api ai. Ia le champingi o le cruiserweight. Ia seri o te o Fetalaiga. Ia e mau atu. Ia ua. Ia ai e whatupu manatu i foi vaenga. Aua e o tūranga whapea, aua ni whasamsama no ai, le tātou wa ai, te tawao no tātou whatufu ni manatu ma tūre ia. Lare mafo anga o le tau whai malanga whatasi o ia tangata i le neitei me tasi le atunu. Ia te lea mafo anga te tau no tātou tali nai ni whisiri whapena. E le ngata o le masina le nei. Ua loa o na lau i loa ai Samoa i le larolangi atoa. I lana festival e nā e whaingoina o le te wila. Ia, ai a tātou mawhawhau ma toi tilo i le whōlaunga na sawa i le larolangi i le lua tausanga na se mawai atu nei. E le mwhai ona o tātou whio ai whapea. Ia atonu ua matala rono no atanga matalai pupuni ia. Ia ona matano leo na whatu langona. Se i o se i tā whawhau. Ai awalani te whawhau lea te peo te whawhau ale moa. E te whawhau ale moa nā tūia nā o ia. Malona la walo ma... E te whau i ni mawhawhaunga le lei fo le ma le au ngā. Ni vaenga e whawhatu e langona i na ia avea mani tūlanga e tau la i manatu e moa veru pola atu i le toa i ngā te whau le na aru i ma le toa i ngā whamoe moe le na aru. Te peila wa se singa i o le tātua tunu. Ia, ele ngata whailana.
a o suinga mai o teimi o whanotanga samasani e kalesia. Pela o na tau whai panu ma mai le nei teimi o le tausanga. I lo na iwa o masina o le whaulanga. Ia ai o le isi tu tā ua i tua tō me umana. O le tamau a inga o le tātou tunu. A wai le whapea e o aku kangaka i o aku mangikangangiangi. Nei e atu e le ngata o le malanga ai al Samoa e iei meni nai wha a oso. E mori mori nai a inga ua loa o na vala vala. Ia le me monia o le tūpita sili o na ma mafa i eile te pena al tangata o le ārumalanga. O se tupe e leo ele pa. A wale me leanga le wako al kankamalanga siau siau le makanga i kupe. Ai umane ua fe e solo i Samoa. E isi ngau kaseri i lau pepa se yoka mimi ki akwa. Le tangata foi le tau mafasikaleti. E le iala pe a whape e tapa e tala noa sao i tangata ma aisi ai. Ar me leanga le wa ai aku fikin mulsikaleki wa e kai umane skaka. Ai whatanga sawadwale tua pe le anu i piki unga. Winga ka whaolanga mol te whao le isi whai ai. So o na lula ato le amatanga. Mai ngana nai o li tū sirila nanu tāua. O ani wha moe moenga o lo iai. A le mea monia e toi foi i mea samaranga mai. A le ua puka i le kanga le kako whenga maro. Tupe a tia e ilu tātua tunu. Ina ia soi fō Manuia i la le tino. Sila nā vaenga tāua. O porkalame o lo fau nei. I le masina le nei o se tema. I tu tono o lo tātua tunu. Iau mata. O le sona na maua. Ina ua taunu umai le tātua o kapita i to fitu i nei. Whelo inga a wao le taalonga ai e mo i e whaapea mai Amerika ua lewa o na whaile la ka pi whaapea tānia i nei. A le mea moni aia. O le soifua aia ma le tala anga o Amerika. E mana o Amerika ia ese mai lava ia i le system a Europa. E le itoe fia mana tua e tangata nao ese mai Europa i ona pō mawai. Mea sa polonga ma noa noa tia ai o la tūlangona i taimi umawai mau ngā tupulanga ua lewa taruai. Ia no mai leo tangata e na sosola ese mai nei. Peo lau pilgrims, mai la tūna mua mai nei. Ia o mai isi so ai, o mai pea isi so mai ei. Whaawau pea leo mai. Ia ina ua toa mai la fe vai inga ma fe taua inga. Ona whau role o le atunu ule nei. Upura na whau ai. Aua ni te whaia mea sa polonga i Europa. O isi a wha mauninga ngā makanga sui e Europa system. I le metric system. Le te wha ngā ina ai le futu o iata. Ai wha ngā ia le mita ma sentimita ai a Amerika. E o mai le so. O lo tu mau pe Amerika e whita wina o le meana. O whalai tālonga. Peila o le lakapira. Ia. E masani ana o mātou sua i ma nisi foi o tātou mai sisifo. Ua tā ina o nātou loto ma ua manatu wha Amerika i follow up ai tālonga Amerika. O rau o tele tau muli ai. Leanga e a velo ule fia mata i eima me o tele fia e ina ai po atu la fono i e tālonga. E sire ialo mata i ni porkalame wha lotu. E misa tele a porkalame i a fia o sa. A mailale la kapi. Whai maile tala tangata ini. Ua lewa na whai Amerika ta ananga leo la kapi. E pi ele alo iai. Ia, ele
e le aini winga e tate naunau atua i tate apoa i to ngā manatu. Ia no mai no leo kama ia whau la tau la kapi. Le ta world football. Ia amatu tau suala. No fisi lo le iai. Ai seari e whaingo ai lau tau la kapi o football. Ia. O tau te tilo atu la ile o le mea tonu aleng o le la kapi. Le anga o Peritania ana. E se foi la le tali na ia la uri ia la ofisiri. Na ia uopo o nisi foi na matu e kalisia. O fatu le sa tawana na whaingo o le handball. Wa o le iwa se forma le valu pasene o le taronga atoa. E whangalima. E luana i taimi e lua taimi e whaanga ai e tatewa e tu o kiki le polo. Iyo e. A le taronga foi la lea. Po whea o le malai i tu o le pesiko le tu le manu. E mai a kiki rumo e whaasanga i le leia marko. O le leanga o le kiki ar kangakana ko ia la misi. Ai pe ona mna ngono Amerika. Awane i tau muli le whainga o le taalonga e pe ona masani e Peritania. Ia wa o le soka na amata mai e ona maua le lakapi. O le lakapi na maua na amata mai e ona pi e fōringa e maua mai le lakapi wha Amerika. Ia o vahenga la na e pi a tilo iei. E matua i ese iana ngona o le ni e tunu. Ta penanga fo o lona wha moe. Ia ai e pi ua wha umi le tala noa ona o mea o lo tutupu mai le ni temi. Ia, i te tonua ia la o lau whanua Amerika. Wa e pi o le anga i mai ai ulai au kuso. Ia o le temi o le vevela o le tau mawhanawhana i le ni e tunu. Ia tau whaifai ia. Whaatasinga ese le ngātou family uni na ainga. Ia o festival ese ar Pasifika. Ia, matulanga whapena e ono whaamanatu ai le tu uanga ma tā whaonga o tu uanga onga tamaiti o mai le ni tusanga. Le lau to ia e a onga le whanau. Ia maua whaataritari foila. Ia il teime e puru e pran keke ua maruru. Ai mōrewa, ai ala ia ilo tātua tunu. Ia pe o tūranga na. O le o fo i le teime e tutupu ai ia wha moe tāua. Ia no tātou manino fo i lea. Ia i ni tala e ave mai. I lo tātou tunu uma mea sa whaatino ai. Ia e o rua, o ni tala le lei. Ia e whewhiloi a ma filo mai ai. Ia ma ni tala, ni nai tala wha le lei. E pila o le tūranga na tau wha ma ite atu. O le taimila leo le tau nuu mai o le tātou au kapita i tō fitu i nei. Ia na amatau na mauai wa anga i atu ia le au whai televisia le ni atu nu. O le social media la le atu nu. Po o ngā whea e anga i ei. E te tau ana matua i World Repair le le tangata i whino i le iona lava mōna la i. Matua i whai le suti. Sele le fusi ua o le ali. Ia, ai a wheo stamai tai. Ia, e matua i well dress le ia. Ai a kakawa ai akula ia kakou le social media kakou ma. Ia le taunu uatu o malo ia sa whaatari ni marai vale. Le whaatari malo le no foia. Nisi o malo whaarongi al tātou tunu. Ui ai masauange. Ia, kama foi ngā aru e whakarima interview mai malo le. Masalo a o le anga masani o no le tau. Ia e pe ia o le tūranga wha o le ni o Auaunaga. E leo se tala e whaavivi e tuaini ni o Auaunaga. E ki ngā onga ka whaanonga ko la ka mūlo ka i le vevela. Tawhe mai le afu i le tino. Vane lau tofi tā Faafofoga'aga Samoa. E pe ono tūranga nā o le ni e tunu. E tau muri pe iai. E mo kua e whailele ia ia. Lama e whaali e tuai. Le whaalo halo i tangata.
E makuai whai ale, le best dress attire le, ale matu o Auaunaga i utou fofoga mo lautou matau mai. E mana ia foi ai, ni sina le sona whapena ai i tātou social media i Samoa. E ni nei swinga. O mātu le whaamai ma so se koe ngā ofu ai le whai news a Samoa la tau ia le mea alu iai. Ai puna mai rola nei taimi le toi Faafofoga'aga o mea uma. Ia. Ala sina a loa. E le whai atu nei ona ia matua i whai se pelau e sele se fusiua. A wai e ia ofu e mamalu ai lo tātou atunu. Io tātou le malau whanua. Ia nge ia masau sa wange ngā short marami ki afu. Pinga o e kawhau. Elena na au whanatua. Se mea ia tangia tua e manatua. O lea ua worldwide le alu ale a teknolosi. E whengofia na mata atu tangata le malamalama e kako nganganga ma kako o le interview le mea lea pe o social media le atunu e tiltilo atu. Ia, o koe ngā whai o fuia o le whio i mkako kam. E mana ia e whatai social media o masangi e tātou. Le o mātutua le nai le to e tau whaailoina o lātou suafa. Whai mamalu o lātou la ei. Ia e whapela o iaiani i tangata whapena o wharitan mālo te tasi. E te tau ana matua i wild prepare i tūranga ia. Whai mamalu. E le ngata o le promotinga tu foi nai whafo au tau wharitan mālo. Ia wa ai mai la le mālo le la sauni uni e watu lo wharitan mālo. Le ia lo ia le whakaringa mai ngoa. Ma kua i mātongo fia le dress attire a kangaka o le hotel. Oi loa ei peki au omi le computer le ana na edwane whaatali i le marai vale. O mai se le umaro fia ngofoi o le mātongo fia whaaloalo e i loa i la ei o le whaingo au seru le le uru, teu le lei puisu ma putaringa. Io e vahane le whafong o meanga e a maka mea i ngā le promotion a tātou. O a tātou tū ma tātou wanga e whaali. A wale mātango fia le la e o lo whai mai ma li e whaitanga ai vai ako lo sau sports shoes parpara. Le kai whekau i mo no sports shoes. Malo la e a lo ale le malo e whaitanga. I le kai ka whiaunga ngā koe ngā se vai. Ma koe se kaki le po hani se vai. E whetau i le malo tātou tinu e le ngata o le mawhanawhana vevela. Ia aia whetau i le malo la e o lo whai. A le mena leo le ofu vai mai. Ai vai ako le sau ma le se vai paki foi sandals foi ia le ila e te tau a na mo toi tu lei lift up ia le kuranga nga ia o ka kukanga nga lulu e falten malo io le siame i le va etu e pe o se palangi si ali pule io o le ni ala tala no malo ma palangi ma ale la rua kwa ka whainga runga mongo aku sianga whakaruf. Ia i loa le whaaloalo. O le whautuanga le nansi whonga le tai whau. E ia le taimi o tātou. Awe la whaaloalo i malo la whairoa i malo pule. Po le alamolo fie whairoa i malo saurua onga. Po le afoltoa ngā po le ke wa aia kwa e Facebook i aso uma ia mai kau alua ina i o mawhauwhaunga, ale wa e maua i tō wharitan malo. Sema le mai so kaimi, lama mai e so kaimi, te o mai a iai. E ua whataro whaturo pule ma lona wharetua, e mongo koe fwoi ma siau whakaro. E ongo saila, e whataro whai e are kaimi mo. Nei whautuanga whapena, i le nei taimi o le auto wa atuai, le lalo lange mai mawaina, au por kalame taua. Ia se tema o le tausanga lua filosofo mo le lua. Ia. O le nā, tātou seisia tātou pese. Ia. E si koe mawhawhaungi si me
ma tu foi se foi tuang ya ne foi la we ta tu sang request kwa fifingi ka ngile yo si mai na fa lua minute te nele tulai ono ia pesena sa tarsanga ina tu meta ia rosa pe ono to Faafofoga mai e si fonga matango fie le rio ainga te lenga ia prauli ia malana Faafiafianga pe ono moli atu
O wālau tō whita Faafofoga'aga. O mana tua nisi vaenga lea a o le ima mau te lea tū le tala noa fo i fuafuanga o le atu tupu mai i le nei lama masina e lo tātua tunu. A tonu fo i au ngā ia i mātou i Amerika nei. O lea lava e tō mau le COVID-19 i le lalolangi. O le amatua i tōmu lo tātua tunu ui. I le whamoe moe pe o nei ai. Ia fuafuanga fo e le malo i le langaina pe i lunga o le anganga whangai e tia o sose Samoa o na Auaunaga i le Manuia i le lofo le tua. Le ono se furu tau sanga o lona saalotonga e ala i lona maloto tō tasi. Pela ona tau mawhai e tū leia tū i le teimile nei sa masani ai por kalame o le te wila. Ia, e awa no tātou manatu ma mafa pe i le tūranga e pe unei ei i le whamai. O le mātau atu e pe e tau nuu atu ia tātou mālo i lo tātou atu nuu i ata o lo i lungo o Facebook. O lai watu prepare ma lato masks. Ia, ai o mai aka ko ma pea po isu. O lo o faa ariali mai pea i o tātou fonga. O nā sina vaenga to ai titi. A re to tele ale ua mātau atu. Ua le ano tātou le mask. E te taua o na aua ne ingalo ia i tātou se tūlanga pangatia o le a o mai. E whapena fwoi mātou nepi o tawai atu o whale anu le mask. O le ao lo i tangata i e mātou te noti mea whaatasi nei o whaatolu o na maua. Eoi. A mo ia nā tō e whaatolu na maua a lai whiora. Eoi. Ia o le lapta inga amare tu a lalo atu pea no whare wale si o si whonga le tae whau. O le a tō te whaafonga. O lo o ia ia whai tionga le isi tūrea. E whaapea o lo wha ofi pea lea whai ingo whai numero sao i la tō o mali liu il COVID-19 maliwa il tātua tino. Ai renga te lea o whai numero new cases wo iai le marosi o variants o Omicron. E te tau au no tātou pui e pea. O le upu ana tātou no tō soi fua mo mātou wola o whaarongo pea iai. E le lei ale puipuia, nai lo le tong fitia. Tu a lano atu a lo whalua lese o si whanga le tae whau i ana Auaunaga. O le ao le a tumu lo tātou atu. Ma o taimi whai nei wa tawa na alu tangata lātou i whaluna test. A wa se tu ina nei a whaarongo atu o tau ni manima o na tau tupu ane la langona le na. A o foi nei tu se longa e whaama ite mai o soi fua malolo ina ma whinga mano. Nei, ave pe o le pio se langona e tupu ane i le loto o tangata ia. Tau nālo e whai suenga. Po wā mai. O ina ia mātou ua. E ia whaama se whatawai. E tawa na tofura ainga ma me whapena. Ia e mō tātou la e Samoa. Ia o le tuwa lalo le nā. O le ole atumu le tātou atinu. E ke tau la mao na maru puipuia. O le ae e tau maru e lue solo a. Ia le whaupua inga o whaitionga i le ne vai tau ina ua tūra i mai le whainga malo fau. Awani avea me marosi mai ai le una i mai le isi tu. Tau whao na whai tete i tātou tūranga le nā. Ai tu aia nā mea. A e pui ina lava le tangata ia i lona loto fo te ifo e alofa iaia ia te ia.
e lofa i rona atunu ina ia aua ne i pepesi marosi li toi oso atu an whaamai ai tātou. Aua ni tūri se ia langa mai e soifua maloloina. Le komiti o lo whengai ma le pui ngā o tūranga ia. Aua ni tūri se tau alanga atu le whainga malo. Le te tau au na avenga ma mawhai le roto le tangata ia. Whaingo fia. O si ustai i whaatonunga e tau se siai. Ia le tūranga o le soifua maloloina. Ma le tau sia le leipea o le soifua maloloina ina. Ia wane ia whaina. Whaisitango tā o me e post apa i immune system o le tātou tunu. Ai ngai palasi e whakaki polo. Nā fo i ola e o tātou lo whanua le fiu. Le turmeric. Ioi. Ar kongi e kongo le lau mori. Ia. Alu e mo le turmeric. O nā fo i e tele le angi sainga ma kuranga whapenga. Tamana e tūre i runga le immune systems. Instead o lo walu e whakaungi whala au o vitamins eses. Ia ua kiri fo inga kara pepero ia kaka whai waila au whala au o vitamin. I le ngai vai kaini. Ai le leia mea o lo tupua ne ai le nā tūra o mea na whai e le atua i o tātou lama lau whanua. Mea o le fōfuanga e tau sia ia e mea o le fōfuanga. Mea o le fōfuanga le tūs. O le nā, fautuanga nā mo o tātou tunu, a o alo atu, ia fwoi teimi tū pōina, e tēnā ne fōwhono tanga e kāle sia pōna, iai. Ia manai vaenga nā e te tau au nā, mātāla le lei, e pe o le tātou tunu o ia ia le tūlanga le nā o le tupulanga fau, o le whaamai māsani alea, o le tango fia o le ava, ia ma whao ngāse se, i la ngona mita vale whapena. Oni avea oe ma āfuanga ma āmatanga o ni whaalawe onga e tutupu mai. E le 11 nei ona toi fwoi i mea o lo no fwai, nisi fwoi o seo ainga na angai atu i Samoa i whaalawe fwoi o seo mātou ainga. Mātou tala noanga la. Ia na saua le whaupunga nā piwa taupala ai e o ia pia. O le winga o le whamataranga pe o whewhewhe e anga ia pia. Pe o whewhewhe whiwa i runga o wana o tātou tunu. E mau le tēle o le awe ta vale le mafo whauoro i ai runga o wana o tātou tunu. Ia. E le se tala le leile atua i ngā tala whapea. O le tūlanga fwoi lai te tauna iei. Ia, e atangia mai ai e le o mālosi le va aia le matanga luenga o leo ia tūlanga. Le mea moni ai tūle i sao atua le whamataranga. Ana ua mālosi le pui ma mālosi le unaia le matanga luenga o leo e matua i mātaala i tūlanga ia. Wa lewa o ngā whakile whearua i mita vale o le isi kamai awe ka vale i runga o wala o Samoa. Ia ese le te i o le whaalongo i e tūranga. Wa pi o whewhewhe nei tangata malanga atu i whafo i whewa i so o i runga o wala o le atunu. O le telo le awe ta vale le mawhawha o le upulea. E ki ngā langa wa ea koe lo se mea whanga leo ngō kipi e se ka vale o i ruma. A re ngi o le alua kua la koa. Eo na tu tupu leo whaarawe lape. Tele le soifua e mau mawai. E ma le sa mea le o i longa le leo na tūrai mai. E le matua i manino le lei mai. Po a ia maila whaatūranga ina.
I le mga ala, ma le mga ala I te tonu la tanata le taulanga, pe fia mai la ese mai, ese mai le downtown, ia, ona sui atu leo mai la speed limit I le aruanga I tua. E pe whea whai ona pui puia, le saunga le mua o tangata, I mai la whaatulanga ina ia. O isi ana vaenga tauna matua I ma losi wa tauna, Yesu swing o le ofisa o leo Samoa ia tūranga. A wā o le whaaravilave ai runga le awaratele, whaaravilave I runga le awaratele, whaaravilave I runga le awaratele, I whaaravila, ia mea I sawe ni news mai runga mai Samoa. O te taua na matua I mautu ma losi le lei, ni fuafuanga. O te tauna fau, le fau le minsta na olango, fau le komisina, te taua ona Yesu whaafaunga I le matanga ruenga. Le ai te le ale mau, me e atamia mai ai, o le ale taua ia se upu la fusao atu. Ai o ilangona, o fe o iei su enga o ia mea. Ina saurore le whaupunga whae, e le lava mori mau. Ia na tua tuare se I ho o le whaavavau. Ia, no tana noa nei ai I le asonga fuaren te atu nei. I tū maanga alo tātou tunu e mamana. Po le ana pare umi e kangu e seanga sala. Nei whaalia. E whaalia I te tono ulu tātou tunu. Ne anga o mea e mamana. O nei whaalia mai a e le atua mea whapena. A whaiala e olo iai ma se malu o le malo olo ia sila fieina mea whapea. Ana whaila e lafi e mai e makami whareango iai. Oi tārufa. Ia te oina mo le whasara. Le anga e olo I te tono le tuspa ia e loa se me te tauna e tautalai. A e le whatino ina le vanga. Ia. E le ia le mawhawhau roto iai. Le ia le awa ma le whaaloalo I tūla whanau ale na whaia tūla whanau. E ua le whewhe I kākanga whaia kūla whanau ale. Le anga o le kākanga whaia kūla whanau fo I le ola le temine. O tangatanga sana fo. E me se lau whaia kūla whanau ia whakua kau o ese akunge. Tūlanga nana I te taua na matua I malosi mai le ofisa o leo. Whamautu ia vaenga. O le ua 15 minute te ainele tūla ono. Ia, te whawhela I whatalo whātu. I le pa ia fo o le tunu o lo I runga o le penga te whailangi. Facebook Live ma le YouTube. Ia, I le mai moina ma le whafonga mai. I le tautua le siufonga le taia fōre ni yaso. Ia, ai salope le tō mau e tonu mai tātu tala mai le tātu tunu. Ia, ara tātu le pesele a mautou. Awangi mai le sau
whawhiwhianga au whepesu whiloi mōni atu pēr Auaunaga tō whita Faafofoga'aga. E le nei vaenga o le Auaunaga whaawau al si ufonga o le tai au fau. Manan por kalame o sa afia fai oa ua 23 minute e te ai nei le tūlai ono. O le nā ua mori atu fo ia fautuanga fo ia sa afia fai oa. E nisi fo i o tāpenanga o le ni vai tau. Ai ano loto la lau tō whā ma lau whautautanga. E te tapena le leiai. O le nā ua e sa afi oa e lifia i lunga lo tātua tunu u. I le mai moa ma le mata atu o le larolangi. Lau tautua le nā i le atunu. Ine e whapea fo e o se tautua le whai o lau mask. Ne o lau tautua le nā. E te pui ina i oe maloa tunu. E alei le awane i pepesi le whama. Ai o le manatu ma walunga ina i ala langa ou lava langona. Mai le ta ele o lou lava mauri. O oa nā o le a ewa ai le teimi muri. E leo ni oa fo i lea e te le e isau whaataunga mai le whare uroa. A o le oa le nāua e tapena e au ngā moristangata. On tau foi tū lei whaatasi e leo se mea o ngā. A wālo tātua tunu. A wā foi oi. Na te ia lewa sua malie lau whaarongolongo. I le momoli nā atu e pe o le sau maalu o le savili lau tino. Le musunga le anganga pa ia e toi whawhangu atua ia te oe nisi langona fau. Nisi manatu fau. E te whawhatua atili e pea oa. A wāre le linga o oe o rua hinga maru tātua tunu. Ai atu tilo atu la i tūlanga e pe o nā li mai le ne vai tau. Ele e pe e mafua ona fōringa mai e pe o ni tū e leanga ai vaenga e lua. Ona ole nā ua filo ai mo le me o le ita. Ai afi nau whatamari ia. Sena le manga i ore koe ngā whingau. Ioi. Whinau mai i au wanga waa mau manatu e te whinau ai. Manatu e le ali mai ai se mau lalo le soifua. Ne tue ngā whinau fuina e te whaatino o na ou lama langona. Ai ole ata e nai mai e manistangata e a awhia ai. Pei laure nei. E a oe te le mi ngau, ma ila lafo mai upu maswa e whaahari e o langona. Ai ole ata ua ia, silo o matua ma si toe ina. Whai mai upu ole atunu, sele futia ai vai singano. Ina ua se le tafe a uru. O le sao ma le tau tonga o le upu le nā o faa fesuia ia tua whapena. E a uru tawhenga, ai sele futia ai vai singano. E a oe la le fia i tutonu o lou lava loto ma e ma tau ai na oi. A mai ai ni upu le taitai fetaui ma lou tamari anga. E le taitai vi ia ai le atua na whaia oi. Ia ore a fia i fua, ma la vea i fua le ma ave le fua. Nā tātua porkalame langa. E whaia ma,
tau whapurapura atoa la, e pe ona o whamaramrama atua lesi, wangana na, e auru ta whenga, se futi ewe singano. O uru ngore vai ta whela e ta whe mai rungo le maunga, le iere whare o le whe, sau mai ngai, e le tua oio, o sio matonu i tanunga manono, ma le fio anga o maangiangi. Le saulava maua ai, al whanua le na e ngō paparoloa le whaasua whai, se tasi foi o tua fine o loo, i le tātou porkalame. Paparoloa. Ioi. O le whanua le nā o le ainga le o le stamai tai o paparo. E papa whasola atoa. Au tau wa ai le luato le maa, ai ta oto mai le moto a poli mai ona papa uri ti tele na e i loa tulafa. Whapena umare wa ai e tu whanua o le ainga o paparoloa. Pe ai tu i laro le vai tawhi ai te tiro i runga, i le anga i atu le i runga o maunga, e tau i avele mai ngai vai lima. Ia. O ngā wao sa whio wa isolo ai la so la iti. E te nane la se i pula la ia le pasio wao foi le tātou. Oi. O ne ia so i pi fie tā whawhau mo tūpulanga i mea mātango fie ma. A mako kupulanga yaso ia. Fie ka whau ko ngā wao. Ia no ta sauro lea ma le tau fui ula pasio pula e ngapa i runga i kai peo ula fui o whau ungai. Ia sauro lea tofa solo. Pika ke fie e si mai se kenki. Mas ka ula li se. Ia matu ia. A umarana tufa ula. O kar fie lea. O solo ai si mai fo mai kai la. La ngona sai tupulanga talavou naso. Ar mafuanga na o whamatanga atua la ia. O ngā vau se o mātonu. O le vai tawhera na e sau mai runga ina. E tau mai ai la walau papale vai singano. Le na mafua na maliula tari o le svai pule lele. Nga ngofo ai konga na mawaka whango i tia whau o ulu le ngō le vai tawhera na. A o rai na ti munga manolo wale tau e tawhe mai le vai le na ulu. A le whai mai e koa umai le anga whai ai vai singano. O le antua i ngā le anga. Le anga i sala lau tasi le pāre vai pe hao ina maua runga le sau le vai. E whawhau mai te tono o whare o ainga i nai leo ne, whaasolo mai i vai singano. Tūrangarana. A le to ale leila ulangona. Ma e tau fiofi ina ne i awane i sa tia fua ne ma abe le fua. Ia lewa. A matauna tu ia tu fo i wha matalanga a lea i tu. Ma ai la uwaenga ia whai upu maswa tu rungole. A ngā i tamai tai pāre mia. O tūrangarana. Lea wai na ngangana masau noa mai e nisi o tamari o lea tunu. E le popo lea pe tau iai. E mawhai ona ia whauruina se roa suta. I tu ai ngā lafonga ia. Leanga o le pāre mia lea tunu. O le pāre mia e tausitele. O ai ai le mi ngāo ma le anu iai. O le matawhai o ina tangata o le atulu. O le pui o lātou tofi. O le whatai taifua i anga ale ni atunu. Manisi atunu. E ka whirisa ngoa i upu e pule ale tangata ia. Nā fwoi e leise mawhatele i tangata o ni atunu unai. E leo i eisa lātou wanga nuu mālosi e pui ai. E mo ia lātou te amana ia fo i le whaaloalo. E pita e tūlanga ese ia le whaaloalo a tātou Samoa. O le whaaloalo le nā e whina ngalo i le atua. Le nā e mafua e na sau le tūla whano i le tūspaina.
Hawal tamamal tina. Tu sapete le whaaroaru yo. Ai a kau ranga ingara oe, inga ua e le whaaroaru yo. O lo rea vare i a mamam papa. Ai sea, le anga a whai mai la upu iai. E tu turu li tamā, tu turu li tina. Wheme i alta tonunga Samoa. E mā laia le tama mo le teine tu turu ai o na mātua. Ale tau Afiafi lana ngona whapena. Tūranga nai oi. E mesera le nei vai tau le tumu o lo tātu utunu. O le sia me te tau ana matua i ma losi ai ia le skiuri ia le tātu utunu. I le matanga luenga o le malo. Ia uma tau mou atu ia le malosi o le COVID-19 mariva, ma mou aku maria koe mo le meo sei ako le kaulanga. Ma mo le meo le ngā oi whaatata. Mo te tau ana matua i well secure le tātou tauranga, e me se fo o whantan malo. Ma ta anga e ta whawhau i e tātou malo. Malo mai isi atunu. Ma malo foi au tātou lava tangata o le ua whai atu i o tātou atunu. O te mana tua le vai temi foi o mātou le tanga ruanga le tūrisi. Mātou atu foi le whaini mātou poe ngāta o le au whaiti whanga mai Britania. E mana o mia le pu o niata o le te tau Samoa. A mata mai ala le temi o la uanga lue ina. Ia. Se i hoa le temi ua umai le. E na matua nga ilo le. E se tasi fo i o mata anga lau i loa o le tātou tunu. I tua i le whanga i le. I le mata reba. Ioi. Mau te whetau i mata amale leo leo. Wo mai wa. E na watu areo na matu ta amale mau te o i tai le mata whanga. Ba eise no fuanga le rei whae matu po ngata. Ea, ma matu tata no. Po whenga i kai van leo leo. Ma kua leo. Pia risi mena tupu. Ala matu tu whesiri la. No matu i loa ai le wharo la mena tupu. O le whaamatalanga la. E maarie. E maarie le whaamatala ina mai o le tanga. A le mea moni a le motu amatanga. E isi urunga li ina o atu. O lo lama nao. E whai Samoa la whai puiponga. Ta silva i aso e whaatino ai i Samoa la whai puiponga ma ta whaole te te amata i la honeymoon. O na amata atu rolea o le la honeymoon i Tahiti. Pio atu no i o le Pasifika na Faafofoga'aga e nai talavou ia o le Peretania ia le tamaitai a le Perseuma ia le ali sia na uotama. Ia o le ali mai Belgium. Le nai le i o le te me whai le whai puiponga. O le ai ta whawhau. O atu nei la. Tu uma ala mea tō tino. I le matawhanga. Ai o i ngā tai e tā ele. E wa ai mai ala ia si tā mama siana uo teine. O tā male vale atu le ato. Le ato foi lea Samoa, le ato Samoa la langa i le launiu. Ai ioi e mātou te le ima wātu le ato o na ua ame leo leo. O le mea lai e laki ai. O le au matua i
pay attention mai ale tēnei le ato lea. E whai mai ale maua ale wari iana e poko kere le king. E le aise sa vili oangi. Ai vai mai pese ato le ato foi. Aure ka vale vale lau kama wo oso le ale tangata e tono le ato. Ai ka vale kai le mele ve to mai eia ato ma lama o sitama ma siana wo tene lai ta ele mai ngatai. Fetau viare to te pa mai le tene. Ai koe ka vale lole ako anga iuka. A wale aini ala meze. Ia ka momo e mai lo. Mo wale rei ale si filia. O le tua inga ato fo ilea e fili fa la poto, e la langa fa la poto. O na fili fa la poto fo ilea. O le ato na e fa o ngai a mai italo mai uta ili maumanga. Ko inga akoranga ang Samoa, ko mai o fiklelei e kokong. E le stanga te tino telefo. E na mo le lei e ale ngau i si fila. O le ngau i ka vare konga ko ako. Ma le manatua. E vale le parang. Le isi sa vili oangi. E vai mai. Na pa iai koe le lea le ako anga iuka. E tā momo e mai. E ka vale ala ka mai le kongolanga ako ala e afisia. Tu inga tu langa lana. O le ngau i fa aka na le mea nga ka ku Samoa. Ai matanga. Le vai tau lana ne o le atumu tatu o tunu. Tawana matua i mata alia le Tiute le malo. E ui aina i lo atu le te leo le fa le tonu te tonu o le tatu mtanga ruenga o leo. E se ia mi o le leia. Matau lia o le isi le matanga ruenga. Le fa tau tō le tu spaia. E leo se kusi komi ngā kou. Si mata tau hia i eu tau tonga na whai. Ia e awai. Leo mau warurunga whai o na matanga ruenga na mātana. A wale kuri ngā māruanga ma mo meo eisa e mākala i. Kei pefo le whatinonga o le tautua lea. Ko misina whatua umatu. Ioi. Te tauana matua i umatu lea tumutumu o la tapena iei lo tātua tunu. Ai tau le leia awane iei se masei e a leu ai. Ia. Ne ngā se ni tanga whale tonu lo tātua tunu. Ia, misen mo ni meo le talepe whale. Tau au na tu ititia ni te matala. Ma ia ma mawhai ma fofonga ma manatu. Lou lama ta mari anga. Ina ia ma nino lelei. O lo e sa i liani oa. E oa i le ngata i ate oi. Ia o le linga o lua tunu. Ena vaenga na e tu alano atu pēr le sawa si fonga le taia fau i lana Auaunaga. Ina ia mātala ia. O upua e te tau au na o tātou manino le iei. A tātou mawhawhau ai a o ngā tuspai. Afiafi mapule. Ia le leo na e whaatino. Oi o le Auaunaga. Ioi. A le leo na e whanau te leina le upule nai i o urangona e fia avea o e mapule. Ia e i loa o na ola Auaunaga. So if you want to be a greatness, a great man or a great woman in the future, so how can you define greatness? Le alo e lalo. A vea Auaunaga. Pihambo le vea ai oi ma servant le lei le atunu. Ori na. E ua vai a kuroa ua kumu ma le pasi. Le wha maoni e oso le whai taure ova. Ia e kua le wha malama o le pasi ma. Ua le wana tauna umane nā mea. Le ua ta marama lama li le wingo mea.
wa leva o na iai le upu leo le corrupti I tono leo mtanga luenga o leo leo le tatu. Le whamau. A pia ono whamana tuatu. Le isi le matanga luenga e matua I fofola le leiroa au. E te tau toa I le tuspa ia. Ma e ta ua le suafa o le tua. E pia ono whai atu. A e fia vea ma taitai, a fia vea ma tangata māurunga, ia e iloa o na soifua I se soifua Auauna. Ioi. Aua e te morena ae te sila fia lo te malianga. E te le taitai au na anga vaa I se ama sea. A ou ala ngona le nai tu le ia o manatu wha le atoa I lo aloto. Ona e tau mawhai le te soifua whaatusa tusa I leisi. A tono I nā whuia tangia mai e se to I lalo I tātou. Aua tātou te whaatusa tusa ina I tātou I se mea tātou te le ngawhatia. I se tūlanga tātou te le au sia. E te tau ana o tātou talia whoa ia le tua wa mai. Mo o tātou wha maoni. Ai loa lao na soifua o se Auauna. Auauna le leie. Urufane mai. Ia ki ia lewe ki e mai no fore pore. O ngā whia lama e te whia rua I ma e tō ta amu. Ai asil sila mea le tua e se rofa maoni li tō ngau ta amu whaitama. E kofi mai au I ngai roko ngā kamu. E ini wha mauni ngō nā mea ni sifu. Ioi. Ne le ala langa mai ni sa pora sa le hita pipi. O le supokako, o le ave pasi, o le whai maumanga, le le ose e tono le maota e whai e tula whano le. A mai eina. E au mai eina e le atua. Ai sea. Le anga uola I se o langa sa whata I tai maina. Whamaoni ina. O ia la vare una. Tātou wa aila ia se te maiva rea a le masinaro na iwa le nei o se te ma. Le o tātou a ngai. E tau aona atangia mai I mea le atumutumu ne. Pea no whai atu. O lau tau tua fwoi whainga lau mesk. Ai no foi matua I vai ili fa fenga or ka kuia ngare fenga swa vai ko mar sa e pe o fenga mu le fai mai I vai nga foi ele na ole na o la o nanga le na ilisi ka fio ia I tono rau mask ia lo wa ia o ni fa sa la wa tua pe fai o tau ia sina milimita o le omicron o lo watu ia. Ina ia awani saralau. Lo whaia nao se mea ngā morisi. Whapena vola irisi. Se mea le whtau tele lo tatua tu marata maska alai. Sawao. Awar whatamana tātou. Tawana o tātou mata. O le ua tus fumar 5 minute. Tāli tū lai fitu. Iolo tāli pēa tātou. Tāla mai tātou tunu o Samoa. Ia I le ne yeso. Te mea tō ai tōru mai ai. No tū whāwhong fwoi rei. Delivering me, can touch your delivering you, it's gonna set us free. Then it's to bring up forever, bring up forever, bring up forever. Hey, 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 hey. Now
pea wala fita Faafofoga'aga mai Samoa. So se vaenga rapa tunu ese re rangi o outou saili malo ma fio ai papa awa i le nei vai tau. Ia toi whaafeilo i atu. Ia le siufonga le tai fau maran prokalame o le saafia le whai oa wala outou mai moanga. Ia mara outou fita Faafofoga'aga mai. Whaafefianga a pesu filoi. Ia te nane foi o ni nai motu ngā afa. O ni nai manatu. Ia moli atu wā. Se oso foi. Ia awa le whai umore nei vai aso e te nane foi o whōlonga i le vai aso fou o lo o mua i lo tātou malanga o lo whai nei. O le ua toi fitu minute o na tāne o le tūlai fitu. O lo o tālia pea tala mai lo tātou o tunu. E le awhionga foi a le lua a mesene Danielu o le sui o le ni o Auaunaga o lo i Samoa. Ia awana foi a tūlanga e pe o na whaalelea i pea le tautua a walu tau pa ia Samoa o lo o mafuta mai. E ese le mātau atu ia i le niwai tau i le tau tonga o le 3 pillars a lo tātou tunu. Po o le tāwhatolu te tele o taita inga o le tātou whainga malo. Mua o le pole whatonu. Pole whatonu le i te tonu le whionga le pāle mia ma minista o le kapeneta. Ia o le isile nā ingoa e whaingoa i nai o le pole whatonu. Ia pole kapeneta fo. No so i le mar pāle mene. O le pāle mene e au fia umai whai pule o le atunu e 5 maltasi a whai pule sai ai. Ia leo whapopo i aile to a fia tolu. Ia leo 5 maltolu i le nei paia inga. Ia. I lano la o le taita inga le whionga le whonga Fetalaiga. Whai lau tusi o le whono. Ia ta oto maile i nā o le pāle mene o le whinga malo o Samoa. Whatasi eila, ma le ufisa o whamsinonga. I lalo o le whamanu marunga, ma le taita inga. A le whionga le whamisino sili. Ali ima te mai tai whamasino o le whamsinonga. E ma le ufisa o le whamsinonga. O tā whatoru te tele la nao. A manatu la ia i le whamsinonga le na se whato a mai atu ne. Whamsinonga i le vāo. Whaipule tō lua. Na la moria ina ma ave i le whamsinonga. Na la tangi e whaatau. I le lea miotonu pe uasolia. E le whong Fetalai. O le mauta whono o le pāle mene o Samoa. Ia le ta oto ai o tūla whono o le mauta e tainane fōi o le whaamai o le atunu. I le mafo anga o le whaamalolo le tū maua i o la ua ma o la tu whinga whaipule i tono o le mauta. E ta oto mai la le iunga. Ua ta le iloa po ngā whea tonu a ta maua i le sao. E pia ese umai a whaawinga ina o le unga o le whaamsinonga. E le media le tātou tu. Ese ai a umalawa interpretation e maua le manino ai po ngā whea tonu la o ta o toi le iunga lea.
Faiva ai atu i Facebook. Ia o tu mai ai lunga le me whapea o le ato i tangtangai. Ma rona winga, e le whianga whanga Fetalaiga. Le unga whaamsinonga ina i ato e fo i atu i le parlimene ia. Whai pule ia sa whamarolo. O ka confuse ato ai ai le tūranga leo tau tuai. E angai a whanongolongo i le mainga e tusitala o le mea. Pi fōringa e atangia mai ai. Wala ona manatu whapea le whaamsinonga. Ona e le i no foia e le tai o le tuanga ai. Ia le fono fai tūla fono i le temi tonu na whaamarolo ai. Io e se foi le fai tau atu ia i le tūranga lea. Awa a whaamasenga ma whaata oto le lei le whaatau ngai o le tāwha toru te tele leo te inga o le whenga Manoa Samoa. O na tonu ai leo o langona i ua manatu e le nitemi. E pe ua a matau na se ese ne wha winga ina o upuia. Wha tau ngai. E a ngai e le isi pila i a le isi pila. Wha pēnā fo i le isi pila. O lona winga. E tai pe iala o le upu lea ma le tari tonunga le. E a ngai e le vau e kalesia ma au lotu manu. E whetau siai. Ai le whea ia. E le iana se senga mai. O lona winga, a manatu iei. E whaalo alo leisi tu. E pōlenga matau rumanga leisi tu. E whapena fo i leisi tu. E tau whaia ngai. E whaafea ngai le lei. O nā leo. Ai le whea iai. E lea ia mai le whaamasinonga i pūlenga le parlimene. E whapena fo le pūle whatonu. A le temi lani ni. O le ua whai le ilo ilonga a le komiti wha parlimene ona o le contempt of parliament a le tō rua lea. Maua le iunga. E pi fōringa mai ele o aloa ia le lei ele whaamsinonga ia le iunga lea. Ona e whapea e te tau ona i eise leo o le isi pāngota i le teimina sue ina ai. Ma mai ele li potia le komitia parlimene na ilo ina ma sue ina a mio le tau aloa ua mafuai ona ia o e ina ma soli le tūla fono wha parlimene. E pi o le manatu atu le nā. E te le alani vaenga tātou te mafau ai ia o onga le tuspa ia. Le whtau mat nei ana no wha manatu atu le a fia vea ma taitai, fia vea ma puli. Ia i loa ola i se ola wha Auaunaga. Loto maulalo. Humble yourself as a servant and then become a leader sometimes in the future. A le upura le pi e ma mafi ma li lifa iai o le whaatauangai. A le pi ua tau mai isi tūlanga whapena. Ai ama natula i. Ai siana le marosi e lo ia ali.
Fetalaiga una i me lea. E le i popole ia le tai o le tuangai. Ma ieiso na manatu. E le te tau o nā lu ese ma le atunu. Ona o le oli mai le taimi e tālo ai le fono o le palemene. E tautarangi ai tūranga ia. Pi fōringa mai na ieiso na manatu fo ilea. I le ano iai. I le mawhaiunga lo ke ai i langa i le o iai. E ne tua uma ona whaatino i nisi tūranga wha ona pōnei. Pe o le nāia mai i whamatalanga. Na whai mai lana tautalanga ma lona manatu le tūranga ato o le iloilonga al komiti wha palemene. I lungo le sum. E sana o le aloa i ai ele whamasinonga i e tūranga uma ia. Po whea lava e iai ai a manatu lo i le mea lea. O le whaonga aina o le teknolosi, ma mea o le e pei o le somu i le nei vaitemi. E te tawa ona whaonga. Le anga awala ia le atua ua whai. E ala i le poto fatu o le tangata i nei aso. E whawhai ngofia ai fisota inga i le larurangi. Au le amaneia. O le manatu rai. O toi maa losi la i le taltonunga lea. O i tū te tele ia. Whaatau ngai o le whainga maa roa le tunu. O toi ato se moni ato tō iopu. A manatu e o tele whaani unga le whamsinonga e. E ama tele ma whaaluano le whamsinonga le tātou tunu. A manatu e inisi unga taluai. Se atangia mai a le sāme atu bai lua. Tulou ua le pai o le whamsinonga. Nanga pe ua furi ane la langa mai tū whaaleanga nuu. E amana i ai le vāno nofo, ma le whetausia i o le wheano aloa i whaale atu nuu. O na tau mawhaile e whaamalie uma i tū e lua. Ai o wheana o i ai. Nea mio tonu e te tau o nā tangia i whaai unga le whamsinonga malu o le tātua tunu. I tū lau e tau tala mani mi ngā o i au tau whaai unga. E pe le fo u te sau fa fo le unga lea. E pe ama natu atu lai tūranga ia. Ana o se isi lea, i tu ai ngā whaipule e tau maularo te isi ane, mo ia whaipule aile i o se tūranga na au sia e sana tau mawhai, ma se soi fua tau tua. Ana o se isi la whaipule whapea e alu, ai whaanga mai le sum, whaamatai a. E talia pe le talia. O tele aia vaenga foi e tiru atu iei. E pe o whai asi tu malu. O le vaenga whai o lo te ia, le whainga malo i nei te. Whanangolongo mai foi manino ma le tutoa. Por kalamea le nei au Auaunaga i le asolua. Ma nei au le watu al fesili. E sau le tali mai Samoa. E ale mea lai ufi a manu ngase. Io na mai le pi ufa la langa i foi lunga sei tu fa ke siano. Ya me se o le manatu na la walunga iai ia le moto foi po le finangalo ma le tofa le vai fa fai. E sa idea i lalo malo. E moni tato manatu foi au onga nai tau la langa mai. Peisi lunga onga fa Cristiano. E ona foi au ina tato tu spai te tau le tai le tuo le bani.
E foi lai pe ona o tau moli atu le tūlanga le fina ngalo le fonga Fetalaiga. Ina ua sau I tua le whai unga le whaamsinonga le mta upu lea. E amata mea I le whaapunga na ua talia. Ua talia I le whaaloalo ma le loto whaamaulalo le fionga le fonga Fetalaiga. Lei unga le whaamsinonga. Ai, o le ato e tangtanga I ai. Pe o le au watu maluvo. Na iei le langona, ma le manatu. E le leia, o le upo e whai ta alonga o le kirikiti. Tāwa ai. O le tāwa ai. E le iasi se le oso I runga le malai masana pate. E le popula o na mata. So le hae te wa ai a. A le se senga na le wa ai le tangata e I lota, ma le tangata e olso I runga le malai. E le I lota, e mo ia le popula o na mata. Aina te le I lofa tonu lana wa ai marona mawhau, ma le te me sa sawela na pate. E sea, nanga e oso na Faiva lea. Si wa nāna le tangata ua ni wali le talonga. E tilo le lei I le lia inga o le tau au le whatea. E amata mai nā le vai. E te turi loa ina le lia I mei o le lima le whatea. Ioe. Alu, e se la le polo ma le lima o le whatea. Ona e le toi wa aia leo le lima o le whatea. Ai turi loa I lawa ai le saua le polo. Po fea tonu le o ngā si maa po le pito le malai. E pa u I le polo. O le isi a tangata tā. Na ana ma molu e se au le lima o le polo mai le lima o le whatea. Po le alama le tu ai ngā sau e sau. Sa sau lo ma le pate. E au ngāla le tonga fitile nā. I tu ai ngā whatea ia wa e mai a iaso nei. O aso ia. E se a o tawa ai tūlanga ia. Ai pe ua whai ki whinga ka ngā whake a iaso nei. A o aso ia I kirikiti Samoa. O le mata ngā I o le tūmaleanga. O le alea tūmaleanga li suifuen. O le kia ko le paelo vai. Ai whakui kalangi o. Se pito e lata I le mele te ai. A e mauana le polo o le atea. Ona whasusu le o le polo I le vai. Nā rau ngā o le nāmea. O e tau whai e furu wha mare polo. O le winga o le tong fitile nā. Ina ia sawa I le alu ale polo. E le ngata o le ema sau le luatu o le weita atoa. Ma le force lewa luatu o le. Aina na pā o le polo I lunga si mape o le emo le. Le oso le wa le kau le oso le polo. E te wa ai anō la se whate ai tu o se pai. O roki koe ngau e wa ai le me pa ui e le polo. Pa wale me ia e mai tau o te mea lu ese mai e le polo mai le limo o le whate. Se sauro maropaki. E fe tau I le leia. A le opula, tāwa ai. E pe o mafuana o amea le opula nā e whaitaronga lea. E le leia I le vaenga le tūlai mai. Ona wa ai umapito I lua. Ina nei mā tele I atu malui o. Ai ngalo ai e o lo langolongo ina le vaenga whawhai. Nā ngai whai o le tai. A o le tāpua I. Si o tō mana tua mai lau tāpua. O umata tō le Faiva o tāpua. E le whaingofie. O le mafo anga fore nā o lo tō maua pia.
I lunga o Facebook. Ma nisi lava vaenga o sota inga. Le momoli ina atu. O le ti ngā o le loto o le au tāpua I mei tutupu. O au tau lango. E te tau ona wha ma ini le tua o le vale pe ona whai mei le tuspaia. E le leo nau tau tāwa ai a ngai. E pita o mai lua. O vaenga o le tūla whono o lo utou walo iai le teita inga o lo tātou tu. Ma si awane ngalo le tāpua inga. Whawhitai o le wā whea. Malanga ma mai si whawhitaia. E le tūlanga le uia. I so mātou roto e le tau whawhitaia se tau tua po se lango atu. E peitai ane. Leanga e ia upo le atunu. E whaifo ina au inei. Whaifo e oro mātou manatu le tūlanga. E le whaingofia ia te tau. O mari e o whasao. E le tō whāliu. Pe ona o mātou whaafofonga ai ma whaalonga longo le nei tūlangi. A o mo mori mai whaafitai ala I le fonga. O le fionga I le minsta o whaatoanga whainga whaiwa le mori ina mai o le whaafitai. E le maranga mau mai. Au tau rei loa. O whaamalo whaafitai. A whaasanga nei seo tau a inga lango vai ma le vāni lea. Ia ngai e le whaingo fia fusia mātou tapo inga. Tau au nei e fusi teimi e tiro ai le tu marupea. Awa ana ua I loa e tangata nei. Le ese senga o le ola I le ona Auaunaga ma le ola Tautai. Ma tonu ai e maweo na whaingofie. Pia ona o tau mawhai e leo au fwoi po o le nei o Auaunaga o ni tangata ma mai tūla whono o le tala le lei e Yesu Keriso. Ma tūlanga o onga whātu spaia. O tātou uma, tātou te whaitau tu spaia. Ma tau ma whai al tangata nā tau ia I siana, whaari liu lai tite. Whaatasi e mara te talo I le tua e Suasua ni mai. A wā ana ua mala malama ai le tai lea. Malana vānga. Se manu wai wan lewa no tō maarie le vese o vesini. Whanongolonga tu fo I lana launga. Sao whai le fo mua ai lana laulau tō tasi lena. I nai wheloa inga iena. Mau atu nei le malanga le o tāmilu. O lo tō fsisi le pole ale wingo le malanga. Alo atangia mai a. Pi fōringa mai ua. O manatu e whalau tele lau na nofuanga. E whai mai e le tau whaleanga. Pi o manatu e I se isi tūlanga. Le nofua o le tau whaleanga. O te tau ona se I maroro tasi le nofua o lono ofisai. I lo lātou wapi o lo iai. Ia se anga I nisi tua le larulangi whaonga nisi no fua whaalua pe whaatoru mai no fua o le tau whaaleanga. I le whainga maro o lo ienei. Ia o le whanongo atu. Le umi o le launga. Whawhetaia e le o Afia I mātou I nei Amerika.
Rango te li lope tofia ni tangata lango le HRPP i le nei tūrangi o lo mātou ia. Are mea moni au te tauatu. E fast solo atoa Samoa na rua i nei Amerika. Mai masalo e musu e taulanga o mātou ia na o urena na lalau mai la mātou Samoa te taai. E le mātal noa. Ia langa la pisa whalau tele la na upulana o Samoa roi fafo. O kou kakaa. A tana whanau tene la le upule la vea ila ma New Zealand le koe ruange ia. Kakaa fo ila. Au te fia e lo tāua mai mātou i nei Amerika. Mai whawhetai fo e awane i o mai nei Amerika. Ia. Nea ngore na e whasola atoa ia Samoa ia. Ato no oro ia nai ni se lango i lana maenga. Ia e mumusu e la lai fo i runga sope. O me mongi a whai ngai pa ingi. E pina au siana vaenga to ngao le na launga. Ioi. E ta te ofu. Leva na vea matai tai o le atunu. E le to e mana malama e le role e sakai kai. Ioi. Nanga fo e le iora tautua. Io le ai ma uotala. Sangata siana siola tu pumo mo osa i posari ufia po kaufusi. E le ta osa no fua on solo ia pia. Pe ona sau no mo e papari ina. Ka fo i rola kongu puipa. E lona winga ri e sa o yana ta vai atu le unga mai o sa e lumu. E lo stangata na masani i tūranga ia. Whaingol tautua. A leo se e ngei, keiminga se e mai e. Ai wha tonu mai tangata ili. E leo se tūranga na amata mai e le ola tautua. A vea ma Auaunaga. Ia, ai a foi ari pua va. Te li rope o fio inisa wailanga e le ingi. Atono e peon fai atu atono e insa pora sa le itar pipini. Ai warangi la lai fu nunga sope. Atono ngona e musu sa wini. Ero iei fuso na ngona e toa e sa wini. Ja, lusu matasi minuti te neli tu la fitu. Ja, taat fu statu pesela. Ja, on te fa wo le tatu program.
Ua los fulmare ono minuti te enei July fitu. E toi whawhelo im whatalo whātu pa ia fo le tunu. O e whato a mafuta mai i le Auaunaga si ufonga le tae fau i le nei aso. O le aso lua o le masina o Septema. I le nei tausanga lua whelua si fulmare lua. Ia manor whalau, manor le pale. Fuafuanga fu sa whenga i mai ai i le nei vai aso atoa le o tātou o mai lo na asa whareile ia wha umane mai aso atai au aso mafua ia o le long weekend fo i le nei atunu ona o le aso mafua o le aso malolo o le Labor Day i whailunga ina i le nei atunu ia atono le a umi fo i le marolonga ia fato a mata ona toi usua i ngā ruenga i le aso lua o lo lumana i nei. Ai e pia ona tau whari eri atu le amatanga i le tele o mea whailunga ina o le atu tupu i le ni masina. Pia ona whaila atu le teime o mamai tātou porkalame i le aso mafua. Ia ua mai ona whamana tuina le se lau i was furma le lua tau sanga talu ona tau nuu ultana le lei lau whanua o tātua tunu o Samoa ia me pe on whamana tuina ai i le whio anga tonu lama ia na to ai tau nuu i aile tala le lei ma tā niu whengai mareata sa whengai malisunga i amare toa i nā wheo na pō ia le a whamana tuina lai le sa o lumana i nei masano o le aso a tai au i le sa tai au i Samoa, New Zealand ma Australia i le kālesia la vai a whapotonga Kirsiano o le a whamana tuina ai le sa o tala le lei ia ai o tai au le sto na ia i mātou nei Amerika. Ino so o lole ma le sa o le aso wha. Ia mātou te whamana tuina i fo le tala le lei. Ia ma tūlanga e pe on taunu o ne le tala le lei u tātou atunu. E pe o isi nā vaenga tāua o le nei masina. Ioi. Masina o Septemba. Masina lona iwa o le tausanga. Ai, e pe ona, iai pea tana noanga i le tūlanga o le mau tonu po ngā whea tonu o ta oto ai li unga o le whamsinonga lea. Na umanei. E pe ia o tūlanga na e tau la langa ai se manatu. Whaaleo langona.
Awa a tu malune fo. Ia. E lofa fo ilai upo le a whaatino atu I tono le mao te whano. Wa o le mea monia. O le naif sanga I moutou. Ai pia o no tau whaaria a wha ila atu ia. Ia vaenga o I tūna lua. E whai foi o le tai. Ai le whaingo fie le tāpuai. Ia. A vesi nei la. Ai le aia se ano mai le tāpua. No mana tua ai le o le tala le sitoina. Se fa mole ai lua tua ia pia. Ona e fai whaataua mai le o sota o futino vai umi. Ioi. E piwa whili wa I whapena e le toi ina ia. Toi ina wha mai mai. Toi ina tōnu ane nai ona le upurea. E whili wa I e le toi ina ia. Vaenga fo I e ale upura. E sola le a mioreanga e tuloi. E li liura e la kamara. E sola al tuloi na e mira. Iang koe liu foi la koe inga le upu. Se wha mure e loki e pia. Mai wha kau me soka ofu kingo pa e lim vai umi. O fese o futino e. Ia o tūranga whapena. O lona winga ana whapea mai foi se situa inga ofu. Ie wha mure se foi inga e la koe pia ma. Mai a mai soka anta wea lima umi. Pila tilo tula. Tūranga e tau pisa tuaini. Pewa anu tele o tumaru. Rane me e wia ina pewa a maile unga whamsinonga pe o tau ke ano ia rane me o le whatau ngai. E se ana le whapea mai le whamsinonga. Ia e le I whaftai o le o mai. O mea ia parlemene, toi fo il parlemene. E tonu ran na e tau o le whea ia. Pisa lo il whawai, o le parlemene ia. Ia. Pia langona e fo ilale. O le isi ai tu a manatu la whaamsinonga le o se isi fo ia li whasalalau le na. E pe o tau uma fo ilo ta fie whalongolongo i. E pe a manatu atu ia I le amatanga o whaamsinonga. E pe tau whaatalitali mo li mau. Ia le foi la e langa e whianga I tonu a le amatanga o le whamsinonga. Ia o lo o taamilo le whainga malanga o le whawhatai. Se momori. Ia pe e vai whano noi mori mausa iaia le atunu. E koe o ese a o le loma whamsinonga. I se ana o ese ai. E le mawhaina tolo ia whamoi moi. E malanga ai. E se a foi lana le whaatino ai le sum. Pe a whai watu wale atunu ai whai lana so ta inga whapena. Pia tangia mai pi u whale anu e tātou. E mea ia. Tāwa ai. E lea wa ia e lau puatam whainga. E se seu sila. Nanga e le whaingo whia tapua. Whalongolongo mau atu. Ioi. E le whaingo whia le Faiva o le ana pongi. A wā o tau. Lo te taro pea. E se I tau leu le waro mai.
Nā ngai le whaingo fia la mātou whaalongo opu o la lafo atu. E o wholai nisi e i nā. A te whaitau atu e i le onga o wha o punga la lafo. E pe e atangia mai e mafuta mai e ono i eila nganga tau whaalata. Oi oi. Sanu ti mea fatasi. Ai lilo i manatu. Olo iaini winga whapea. E nei wale o nā liali lunga ule mwhainto e la lafi. Nea la ule ta Afiafi ia. Puia. Ia le foi la vai atu. E pe moni nei ata i lunga o Facebook. Po e fatasi mai le ata o le mawhine o lo tua ia mea ia. Ma le whionga te whangwhitalai. Le mea Manuia. E le tawao na tō whaua whapea. Nanga ele whaingo fie i e tino ia i la tō o lo lafo i upu. Ele se fia tala ainga o se tasi ia e whina i pi tanga i le tamaitai pāre mia. Ele whaingo fie le mātau atu iai. O auri Samoa e sero i kaka i mo kaka e whaikala i kaka o lo ainga. Le leanga i o lo roto i le mele nā. O te matua ama le nā winga e te talo pe iai alanga e le whaingo fie. O le anga i le upu mautua le atuno e. O le tuspa i o fwoi le upu le nā. Ai oi. E le te tau ao na fwoi ngongo mai nā tua i ngā tangata i mea o lo no fwai. E le whaingo fie upu. E tusa o rogo tala noa i se whaasalanga fwoi lea e whai au lai soi fua. Ama natu le onga upu sei le kosibi. Mane le whafonganga Samoa. Ai whawhao i ngutu o mātua. Si whauta. E le tango fie. Ia le po e maleaka o langa sunga le mar whawhakale. O ai e toi ngā me whapea. Pi wha masaru tangata. Si tanga i mai le au tāpua i senga. E oni tau le pua mana fo mai. Tau vina tau masei. Lea ngai whai a o tō oro tai. Ai le mai ai ma tō oro tapo. E le mai le talo mana po. Wani ngaro afi e le vau. Ina o se ei. Matūranga mua i whainga mea o no le tarot. Ia lau whionga le Fetalaiga. Rangai tau tala mre mingau. Tala foi mal fai te langa o lau whionga le Fetalaiga le tunu. Tiltilo mai lau tapo. Ja. A fai o le whaali unga. O le unga o le whaamsinonga. E toi fo ia tu le parlemene. E toi whaatino le whinangalo o le parlemene. On tatou te tiro le whapea. Talu mai le naso. Talu mai le aso na a matai le whasalanga.
e le ai se ngā walo, le se ngā mata. E le I whiu ai, nā tiri ai, o na whai upo e anga atu, I lau whionga na whong Fetalaiga ma Parliament. E lea o se mea fo ina pāsia vahenga whai. Le ina pāsia e le Parliament. Tūlanga nā, e iloa ai se le me ngau a mawhiwhia. E atili ai o na whawhiwheteina. E atili ai o na iloa, o le tangata lava na whawhatu ilo na loto, le fia taitai, ai le amata mai e tautua e vema wonga. E le imana mlama I le olanga sau I lalo. A whaiwhai o tepa ma toe tilo tilo iai. A le ua whawheteina e le te apolo. Le ai lau Manuia mai. Mai a tangia foi e moni le masalonga. A se ana whasala lau e newspaper seina. Po se vai meo le Afiafi se lau a lua fes furuiva. E foi lisi whasala lau mona a ninga mai lua ferusu tasi. Whapeu whasala lau pepa newspaper seina. Lau toi tilo e isi te. Tanga le peo mana tua I lero. Le fia o te seina. I le whainga pa anga ma te o Samoa. Le ua mafuai. O na numera tasi Samoa. I le filifilinga a le Palestine o Saina. Malana taupuranga. E a vea Samoa. Mas tete wha komunisi. Saina I le vasa Pasifika. Si mafufoane ina. Pero ina le si vaenga e alai, ona whaauri uri tōpea. Ona esere to e ngā sā tauro le ea mo I e taitai. E leo ni amo sā tauro e maua ai se file mu. Ma se nofo le leo ni tangata. Ma maua se vi inga o le atua. E sa oale tal tonu ngai si fo skola o tu spaia. E fa pere tal tonu ngane na carrying across. It's now the center of the universe. Nanga ele whaingo fia ni meo le am sa kauru. Ai a manatu lol tangata wa ia te ia le ato toa e malama I le monga o lana lama sa tauro. Ona fia lo le amol sa tauro. Whamahonia. Ai sea. Le anga o lo polonga le sa tauro e amo umatatou. Sa tauro ke liso lo amo mai a tatu ang sala. E mamawhatu. O le tangata ua avea mataita. O le tangata ua pasi mai li soifua Auaunaga. Ina ua whaamau lalo na loto. E avea Auaunaga tangata. Ina ua malama ia imlona loto. I le sa tauro lo o ia moina. Si fa sa o ai lan tanto nungo skola I o tu spaia. I le whaingo firme o le amonga fo le sa tauro. E le o le o ngā te tonu le o le tala inga o le tala le lei. Se I vangana. Ua marama lama le tangata mo sa tauro.
I le sa tauro o ia moina. Talo whai e teita. A le mea whai lai tau whau tua tuai. Ia la tau ia lango lango ina ia. Le ae tau wai mama. Ili au ngā le tuai ngā. Ili o tōnta ta alo lei. So le mātou ta alo atu. Ai nau ta alo wha te volo mai. Wha sāwari mai. Nongo fia le tangata e toa le loto. Ali mai ona fofonga la le lei. Pe au le lei fo. Na whai e le atua. Io e. O tu te lafi fa pena, e le fingo fi fa pena, fingo le mea. O mai tātou murmuru o foi fa te siluma. E o tu te lafi mai pongsa. La ului nei au tau. A o tau na fai le atua. On tangata. O mai e fa tangata mai na fai tātou mea. E a fa pia na fai oi le atua fa tangata e fa maurunga ma li liu e lafi mai pe o le lafi e sauari i po le anganga le anga. E te fiu ana e toi fa tangata o winga. Wa vea o e ma anganga le anga. Ia wa o le teimi ala e liu tino mai e ila le anganga le na. Ma fana lo mo le isu o le anganga. E fiu fo ma e tau whaawasenga po whē tu ai. Ia, ina ne i a ase whaamadalanga i whaafonga anga le atu. Ai o mai luma tātou whēroa i le iei ma tātou whasua. O wā o isi mea ana malama lama le tau tai le tau te taulangi mai o le tai sili. O tau wha o ai whala ninga o lo tātou ta mai le langi. O nā o ia le tai sili le langi ma le laro langi. Ana malama lama ai la le tau tai lea. Pe wha pe il toi ngā sa tauro o lo ia moina. Se manu ai awa lewa o nou tau atamai. No ai wa lewa o nou tau malama lama. E tano whai. E le tio whai tuai nou tau malama lama langa e leo malama lama whai lo tau teita. Sau noa i le ami o tonu. Whai mea tonu. E sa olai. Sa olai le luas fulma le toru tau sanga o lan teita inga. Sa tonu ai lana mio i le se e i le tofi. Tai o le atu. Te lea upo e whetau i le lei mauinga ia. O mea o maa sa ia rotea ma whai. Lea o te whai tio ai. E se whau te le wa arelele pisa so oine. E le wa amatan te tongi tu pēr tangata. Sa hau tau folo mole ina. A ta o le maru miliona e le se tupe leititi. Oi. Mai ai se tangata e le isanga sala. Tongi lore ma e peo nā o mai ke wiso. Ia se tangata e le isanga sala. Tongi le ma. Mai e iloa e le aisa nanga sala. Ai awa pia fo e manino le tangata e le ui o se tangata anga sala. Ai se ai lafi ai. Ai le saula e whaari ai le mai fōri ngā mio tonu.
Ane isanga sala. Nungo fial tangata a mio le tonu. Sa aula leanga. E le lei mea na i whaia. Io le lafi tua. Ma foi e muso e ali mai le mana malama. E sia. Nanga sa tau la mua ia te ia le amio leanga. Mai fefe leanga e uli e malonga maka. E maa whana e malona isu. O winga nao tangata le ise loto para ai e lafi. E na o nganga leanga mati a polo e whapena. E maa tili fete ia le loto o le ni tangata matua. E oi. Le fieto i lalo. Tusi lima laba. Pia ana fai atu. Pia o manatu e whalau tele le no fuanga tau whaleanga. Le umafuena lu esem Samoa e sei. O ane New Zealand e. Whaunga mai a. No fua o le natu nu. Umalau o le natu nu e. Sawele tau whaleanga. Taro fai. Ia. Tātou pesele te ma e foi. Ia ona, tātou o lele. Tūla muli o le tātou porana. Dia
whawhiwhianga sunga Felice Mikaele pe o na mori atu o wā. Whanau whungo whiaina whoi o whinangaro i le nei vaenga o le aso. Ia o whianga e ma Tiute tau whai ui o le nei weekend. A o le ua toi 5 minute o na tā leo li tūlai balu. Whawhelo ia tu i whatasmai o nisi whatoa to ai tau nuk mai. Ia maaua mai ia vaenga tau whai ui o le tātou porkalame o Safi whai oa i le Auaunaga si whonga le taia whaulu tō pa ia Samoa. Ia malau tō whita whaafonga mai i le nei aso. So lua o le masina o Septema. Ia o le nei tō sanga lua whelua sifuru mo le lua. O le tū ai si tau whaate esele titia ia le tātou mata upu. Ona e tui titia ngalo e ta o le vaenga le nei sa mawhawhau e amataina ai le tātou porkalame o le nei aso. O lo o whai a winga tau whawhewheo o le presidente o Vladimir Putin o Rusia. E pe fōringa mai sa whapu mo o ai lo la vama Ukraine. O leo o ia iare manatu o e lo muri e le taua lea. Ua wha lou le manga le tō wha a le presidente po le tai o Rusia. Ona sa manatu mau lalo ia Ukraine wha pia i whaingo fie. Lona toe tau mawhai e wha fo i mai Ukraine i lalo pūrenga sai ai le vai tau o le Soviet Union. Ai whai ane. Are ai e le titi ai mai ni. E le i titi le whaino mero fita Rusia ua whano soifua. I le tauarea. E pe e fōringa mai le te e tangata Rusia o lo ia i le taua. E whai whewhe fo le te e nei tangata. Sala fo ina whewhe. Le angai ala ona whauru malo fo i tai u vaenga au. Ona o whewhe fo i tangata e tōtasi. Ai pe o le isi la mingoi le o mingoi ei a le li le o pute. E pei e tau atangia mai ei wa amata foi o tau langona le au ala langa mai le unga o le larurangi. Awa amanatu iai pe au tatu fai tau le tuse eskero. Lo iai a ina valo anga le foi perfetta a le atua i le unga o le larurangi. Ona fe vai. E ui lava. Ina moli mau mai lava le alo le atuoia. E o ia te iana te le ilua le aso. Ia e te tau whauna o tātou tilo i varo anga perfetta. Le anga o le loma i el tanu anga Putin. Ma tai o Iran. Mana tai o malo taki. Manisi malo a malo lana. O leito tonu o malo anga eskir. Ia. Le ale tele se whamatalanga e whai ei langa e. Ele ole onga le nā o le talitala noa le sa Afiafi oa. Ai tau whae ui ua tu whapea na tātou porkalame i le ni aso. E pi fōringa mai ina ua umar whinga pālota ua angia le fu'a le whātutua i le tuasa mo utasi na te taita ia ai le sa folau. O le whinga maloa Samoa i le nei.
paia inga se furu ma le fitu. O lona malo tuto tasi. Na ngalo atua iale au. No fu te talo ma ana pongi o le tātou waenga. E pe wo manatu toi la langa mai lunga si vaenga lea. Ai wha popo iai. Mana isi le matau. Leanga o lea matua i longa o na fulu le la rolangi atua. Mana ua ngase le la rolangi atua. Ona o le taua lea. Lea e sanga fasa mai e ia. Saua li i nganga leanga ia la lafi mai a le HRPP. Ma tu wai le whainga malo o tūlai mai. I le taungata o lo taungata ai Samoa. E le ngata o loa. A wale soifua Manuia i la le tino o tangata o le atunu. A o le taungata foi o le suau. No whai taula istu singa whapea. Wa avane le taua e whai masisio. Ale au vale ia wa kula i mai ka ingo le malo. E whapea o le taua lewa. Te ofo i nei mafofonga. Ale taungata i le soifuanga. I le soifuanga o Samoa. Ona ua fia tausanga. Ele o mana o lau tautai tai sili. A mio le tonu le tau te vivi i mai nei. Ua fia tausanga o tai ele mana e si tu tongi o lau whinga nuenga maro. Ole me ngau maki vai Samoa. E le aini ana ngā luenga e la langa i lunga le tamau a inga. Wha moe ngā luenga te tele e sao fiai. Le a mio le leima le a mio leanga. Ai tusi lima ina o to ilalo. Mapa u le aunga. A le alae. Fasa mei u tau maanganga le hanga ia. Le mafuanga le nao le sanga makiwa pe o Samoa. Le leiro na tamau ainga. Ona e le aini ngā luenga fau. Fua ma mao sa whata oto mai. E la langa i lunga le tamau ainga o le atunu. Ngā whainga ai ka alafu. Mea sa soi fuai. Ne heo lo pipi. Ia o ta fia o ta whalongolongo mai. Wa yeili poti o tu i titia. Ne mea sa anofo popole i eile atunu. Me se fore te talo ma mawatu. Ina ia awani tō fatu i moana lo tātou atunu. Ona o ni e tālafu. So ona whai e le au le minga o. A le whavivi i mai. A o tātou laia. O le asa tātou tilo i le anganga whavivi. O le asa tātou whesoasoani e fofo i le anganga whavivi. Ia ai longa e toi saongo fie i e senga luenga. Wale ia se e senga mare mai foi le leu. Wala te lata ina ui le mai. Wa matu le fale mai e fai mai fo mai. A ka oko e kipi a kipi foi ka oko. Ia e saur fa punga isi a kipi e ka a kipi o ki a ka oko foi ai oki. Wani no la por ale se sengo le tipi mo le tau. Ole mai o whainga tā. Ole a. Ole mai o le whavivi. Ole mai o le fia au ona ai fia pule. Fia vea maari sili. Ole fofo le whavivi. Ole whawhiti. Whai maila o onga ke riso.
o se whaafiti ia te ia, a mo sa kauro. E talo whai. E le o mana malama po la alto e ngā sa tauro e sawe a mo. Ai sia, le angai whai mai la alto e ngā, o le ane mea la ua mua i fualo e le sa kauro. A peo ke i sa me o se. O le nā. Tele mano no i me whale tonu. A o le nei ai whavivi. Talo whai. Wou tō wha oa tō fio le langi. O le tai sili o le langi ma le lalo langi. O le tamao i le langi. Le ia sisi. O fea na whai i ai, le sa whai ulo na suafa i le sili. Na hi ua ina le aunga. O ai, le sa whai ngō o Alessandra le sili. Alexandra the Great. O le atu nuu ma le malo. Na ielo na manatu e le whaingatao na i osu whaia. Ma whao maita maita i o le atunu le na e whai moia. O le ale mena tupu. E le i umia ne whepaia i. Ai uma. O le i unga le na o le tangata e whai ulo na sona ingoa i le sili, a le sana le sili, e le whaitaua i le whaitaua wha le maa losi i le tino ma le maa whau o a le sana le sili, le maa lo intia. E wa ai mau lalo i ai al sana. Le ale mentupu. Ua fiu a le sanga e whainiana tong fiti. E sea. Le anga ele i loa e alesana. Alu i lalo. Ua nā o le wha vi i lava. Le mea na whai. E ui aina tele ta mai ta isa. Avia maana pālake. Maana wā. Aina na nau lava i ana o. Matangai o le nao langa na o lai alesana le sili. Tau tau mata lele iei ma whai tau ia. Tangata whai tau tusi te le whai lau tau tai o ro tau langi ma o tai sili. Le nā, mo ia na umi na so o le leila. Whain kākere ka miro ka manoa. Le se malo e wheto aia lo na malosi il nā mai tau. Aina toi fo i mai o i lalo. Ia ngau marore. Na manatu a arsana e a ngai i mātū, sau a ngai sasae, o le whaasolonga a ngai saute. Ina ia pūlea a tōle nai tūo le leronang. Ai whaamuta i roi nai le tua. E umi ai le ui ai, ni tala e wha mau ai, ni mere lei le umi. Nā mea wha le tonu. O soutou manatu nai te tau na tupu i loutou tai siri le tau rangi mai. O lea ufia vea ma tai, alu lalo. Ia i loa na malama lelei. I lo na sa tauro o le amo. A malama lo sa tauro. Na sala moro. Ma ia whapea ni tano whai. O le sa tauro ne o lo pito silo na mamafa ia uang sala. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lungo le sa tauro. O le ni tau pe mai i lau konteina anga sala i lun
O la vala ua mo sa tau. E misi ua mo. Whawhitai pia whapena. Fo I mai leanga I le tāwha toru leo pa I o whinga malo le tātua tunu. Tāru whai. O awhia atoi sau manino ai le whaupunga le nai o le tāwha toru whaatau a ngai o le whinga malo le tunu. Sile mana I o le nā upu. Ia e ina nei vave foi se whamatalanga o na le manino le mai o. E tofu ale tu si talaia ma le langa interpretation o le iunga o le whamisino. O mo koe confuse whaatola ato ai le na te whanongo atu. Io ne whai foi si taunga tāpe a apa atu inisi o le atunu e fia mauni kopi. Io kako kama fuisi ilunga e mongo aku singa mea whaka. Ia, ai lea whaina. Le anga pāma tau le whaalongolongo atu I. E leo se whaalongolongo tala foi lea. Le anga e mātou te le whaonga aina ni tala e le olai o mātou wanganga. Ia ai tūlanga nai te tau au na manino le le wa mai. Tātou te talo pia mo tātou ai nei Samoa. A le tu alalo le na tō whamalie, whautanga malie ru tātou ai. O ni whangaluina tāpua I ngā awhia I siona mau ai mese I mātou olo tāpua I mamau atu. Ia le teimi e sao fia ai le sa iri lalo malo. Ono le tātou ale nā moto tau ave. Ia e le lei foi ale e masi whaama ini tasi a kapu vai o ngai aringa. Le ango le ata wawa ina whaisi umi o mumu whalo whapenei tātou. Ina nei te iwa moni le whaali eri alea e taulangi mai nei e malo ia I lunga atua mātou. E pe o le wa aile nā nisi foi. O le tau mawhai e le tai o Rusia e wha poto la ia. Atunu uia e pe o na wawalo I e perfeta. Ia wa manino le lei. Ia o isi anu una. O loi te tono o walo anga ia perfeta. E tatu talo. Fia perfina ngalo le tua. Ma ia manino tātou mata. Ma ia whale anganga e te nane wha o tātou loto ina I o tātou loa. O tau ave. O wale, o paanga tō tino ana le tangata. E o la fia vi ia. E na te fia whaoa tofi o le langi. Ia. Ai a whapea fōua ia I tātou se langona whapena. Te tau ana o tātou fia. Ina ia vi ia le ona vi inga. Ai uani umiona o tātou whane ne vale ai vi inga ia. Leanga a tātou vi ia. Te tau ai ai tātou ona ola whaafitia lama I tātou. Whaafiti hamol sātou. Ioi. A wale whaafiti e pe o whaafiti e yuta. Le se kala. A wale whaafiti pe o whaafiti e petelu. E whaafiti al tangata ia. E na te le toi muli ai o nā ala tuai. O whaafiti lina. O le au le toi mai al tūlanga foi le whapea. O le a wata mai le porkiki. Awane I oe ngofie. Tina ona e ilua I te se ai alua la porkiki. O ina ilua I so wata mai le porkiki.
loa tamai le nā ngata lo na tāua I lalo nei. Ma e se e ai pia I maa sa lafa o le ola Afiafi ia I lalo nei. Ai sea, le anga ue manatu I tau le leia oe o no loa tamai polokiki le anga o lo e whaia. A wai le usta ia ai tula fono a le langi. Io tato porkalame na il nei aso. E le manatu e le o langomia I le tā se fina ngalo se tasi o no se tūtu atu fo I utou au tafa o se langona o le tātu sa awhil whaiua. A o sa a whinga na. E ina ia manino le sila mai ana tātou wa. O fo I le tūlou alo tō whaafonga mai. E le leia le saili lalo malo ma olo perfua. E le o le ngā wai kere fo I me whale tonu olo iai. E Manuia ne o leo lia tō wale isi porkalame o le whamna tuina o le onu sulto sanga o le malotu tō tasi o le tātua tunu. Ia. Ana tātua le peselea. Ia wafo le ni waenga o le tātua porkalame. Fofogaina.
sfuma tolu minute te ai nei le tūlai walu. I whamaruru atu le tatu o mafuta i le nei pō. Pa i o Samoa o whatasmai por kalame sa whiwhai oa. Mara o nanga si ufonga le tae whau i le nei aso. Ia, masalo wale aina tatu tala mai lo tatu o tunu. Mana tua fo. O le so le aso to nai. Lo tatu o tunu i Samoa. O tā penanga lao o le whamoe moe mo le aso sa. O le so le aso to nai. O le whamoe moe mo a tae au le aso sa. I o le tālanga o porkalame pe o le masani e te wila. I le tausanga ma le tausanga. A mata e le sauninga lotu. I no so ai role ma tauwanga pese whale nganga. E ka le siesese. O tapenanga na mo le sa. I o le whai wai role o. A o le ala o whaofi e te tonu. Ma porkalame o le whamuna tuina o le ono sfuto sanga o le maloto to tasi o lo tātou tunu. E pe ala o i o le amata i le vai mamaua tuana i. Pe i o le amata momo maria tu e ala te wira. Pe a whai o le sa o le o ulangona. Ia ai e pule a staff ne i le lao o rona va. O lo o i lalo pea o le ta inga marwa pa inga ale fianga le tumai tai pale mia mo sa fa inga le inga minsta. Ia vaenga. Io il fa solo iale o porcala me o le nei vai aso le la anfonei. E mantua le sa a tai au i Samoa. Ia o le amatanga foi le o le vai aso i Samoa. O lai o lo fa solo le likikilititi fa Samoa i le motele sa la fai. Fa aftai o le tausanga mua le nei o maua i se likikilititi. O fatino i se la fai e watu wai au o tō mua. O le mea sa masani e i taimi o mawai e fatino ai i o polu ia le likikilititi fa Samoa. Ia ai malanga mai au mai se la fai. Ai whawhitai lai ne tausanga. Ia se i o foi aua tūmua i le polonga sa iei aua mātou mai sa wai i la aso. I oi. E sa ili le ainga e taulalata i le manaikirikiti e pia. Ia so ele i aini whare te tele whapera i le fau. Ia o sila fiauma. E api ai. A whapera lai koruma singa le umio le kirikiki. Ia le koruma singa whananga e ngongo whaia. Ia. Ai whawhitai i le ne tausanga. Whaatino le kirikiti sila whai. Ia ai au te wha au mātu ei au tō muama le ainga le tai. O tūranga la na e pese i o le mātau atu o porkalame o whawhiwhianga i nei aso o la anga vaa i ai matau ria whata umaon te tālai ia le pakalei tuani o le mauta o le māloi nā imtangi a lua. Ia tono risi nano whanga o le tele i ai i whawhiwhianga o le whatino ai i le nitu sanga. E pe o lau tau mātau atu o se aso po le aso tofi. E whai e la le konseti tele na ale puni ala vaa. Ia o le mai loa po ngā whiatonu ia ai whatino ai. Pise i o le tau o le corporate table nai whatawina ai e lua wheta la Samoa. Ia o te mana tua foi e elisi mi South Pacific sa whai runga tonu o le whare le malo. Ia sa whatu muria foi i le skairinga lau nā tai awhe mono tupu. Ia. Ia ai o le a tātou manino ia i porkalame o le a longo puiri i mei tātou le komiti o le sa ilinga o le tuto tasi i le ni tūsanga
man tō whore komiti leo lo te whanau I lama le whenga tu mai te pāri mia. Ia ai pōsu te whanau ia siari le nā o Shem o le mantuaro na sofangatai. Ia, whai watu la i le tātou prokalame o le saafe le whai oa. Ia o le pesele ne o le a tāwha pitoa I nātu. Ia ua fhoi le oli o li mai o le aso atai au e amata ina ai o na amata tau o manga o whaeronga ina I lona vaenga lua o le saolotonga o lo tātua tunu I lona marotu to tasi. Tā whapitoa tuai la mo tangata anu umo Samoa le ngata o le komiti whafoi o le tuto tasi le nitu sanga ma le komiti o le te wila. Ia o tangata anu umo o lo tātua tunu I Samoa, ai me se fo yo e o lo aitau malele Samoa umai le lalulangi. Ia fatasela o le aso atai au le o manatua. Ia o le whaeronga ina o le aso ta mai New Zealand. Whaafonga mai la ta mai le atunu o New Zealand. Ia e taina te fo nei pese. Ia Manuia te le atuel si ufonga o le tai o fau. E le whamanatuina o lo tau aso sa whaapitoa. Sao tama o Samoa o lo I New Zealand ia I le neto sanga lua wherus funmari lua o lo I lau I le ele fo o le nia tunu ia nisi fo I o uso a whasana lau I lau Auaunaga o whasana lau le tio ia o le sunga ia pari ia te nane fo I le ri o ainga Fetalaiga ia tui ia e ti tawarpini ia o le pese fo le ia o lofa atua ia I la ua ia o whiangai fo I ma nisi o porkalame I le stete le na o Salt Lake ia I le aile na o Utah ia a o lofa atua si ufonga le tai o fau I lua whao peo pea I fo I ele o le nia tunu ia ona o mana au lia fo I ua mafuai ona tu ua ainga e malanga mai ia Manuia tele le whamanatuina o le tuto tasi o le tātua tunu. Ia I te nane fo o le whamanatuina o le sao tama o Samoa I New Zealand. Ia maro whaanga mo na iuso whasalau le sunga ia pari e te nane fo o le Fetalaiga ia parauri o lo o lau I le ele o le nia tunu Amerika. Pesel nei mo utou. O Samoa o le atunu tofi. E le o se atunu utaniola. Malama
O le nā, ua tau orunga atu, na tātou mawhitanga, ma le alala whanga fo i le nepo, i le whawhiwhianga le nā lau whepese lau i loa, le puni ala paa, ia, au a lau tō Faafofoga'aga Samoa, e tu sai o le tātou mawhitanga i le nepo, i le tau tua, Auaunaga si whanga o le tai o fo mō lau tō paia. Whawhitai mō whinangala pe o na whalia, whatamali'i, ia i te nane foi o le mālu o na whai o le Faiva e tu sai o le tātou o la rafanga ma le mawhitanga e ala i o tō whinangalo tā ua na wha i lo mai. E ui ai na le maua tele ia nisi whi o whinangalo i le pā mai atu ia a whai e pōngi sai i mata o so e fuaina ia ai le o wha ne nefu ai le si le whanga le langi i o tō whinangalo mori mai e tu sai o mata upuna o tātou tal noa i le nipo. Mole toa le nganga whawhitai. E au noa lava, e le asa lava se Faiva ma se mau. E au noa foi se Auaunaga ma sona vaenga e whane tonu ai tā penanga. Whaororo ma au tuai lau tō whita Faafofoga'aga Samoa. Ia a whaiwe i se a leo lau tō Auaunaga la foi whangava tele. E le manatu e me matua whaitama atu i nā. Ia e mangalo ai so mātou le a tō toa. Tau manga whai o le nei aso, ma le nei vai aso. Ano whangia le tua. Tā penanga whai o le asapati, i nisi whai o atunu o le larulangi o lo autoba ai o tātou tangata. E te nane whai o le tātou atunu i Samoa, i le amataina o nisi o fuafuanga sili ona tā ua e pe ona o tātou tautarangia i le nipo ia iai whatasi maranga le lei o le tua e whatautei ai i le Manuia le amatanga o mea uma. To pule pearu nanga le lei molu nā lofa e tau ai i le tau o lungo o nei wha moe moenga ia i le sā i ringa o se tausala ma se la le lei o le tātua tunu i le aso tō na i o luma na i nei i le nei tausanga ia i le anga le lei e whae uina ai
ia porkalame uma o le aso whaapitoa. Usunga whano fwoi lana ekalesia, usu whono le nganga o lo tātou e tua mai lātou tai o le ekalesia, a wā selu mana i Manuia o le ekalesia Samoa e pe o ne iai usunga whono i lona lau mua i le nei wā i tau. Ia, a o le tātou pō, ia, o le a seu whanua o le mātou wa. Whamangalo sa mātou le ato toa. Ia, tong pe malama, tātou wheiloa i se tai au mua a o lau tō ono ni o se Fofogaina, whaatasiai matula e pai lau Auaunaga si whonga le tai whau, Manuia tele le weekend, man neipo, soifua mai e Manuia.